Pakon tanyoe udeb susah sabe? Sabe-sabe lam susah. Baroesa susah ngon corona, dudoe trok vaksin leubeh susah batang kana. Pajan teuteunang lé lom. Trok peunyakét susah, trok ubat meutamah susah teuh. Hana dong leng. Kabeh. Hana buet ka lagèe ureueng cirét, eh? Até hana bu deuk, até hana bu peugah cirét. Nyang na kuah asam keureueng han geutong pajoh geuh nyang kong tamah sakét pruet geuh. Berarti hana seunang lé keunoe. Amanu, andai kata kalian beriman. Tapeugah, lôn ya Allah beriman. Pakon ya Allah lôn beriman, kamoe nyoe beriman, tapi udeb kamoe nyoe hana bahagia. Sigohlom tapeugah haba sikrek dua untuk leubeh barakah acara geutanyoe, dan nyoe adalah adat daripada diri ulôn tuan beserta aneuk-aneuk nyoe nyang na di dayah. Di kamoe tiep malam Jumat lagèe malam nyoe na kamoe baca Samadiyah meudua lhèe geutrok, tatahli meulimong ataupun tujoh geutrok, tahadiahkan pahala nyang geutanyoe baca nyoe keupada ayah dan bunda geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Tahadiah pahala Samadiyah geutanyoe keupada mandum ahli keuluwarga geutanyoe nyang ka awai neuwoe bak Allah, dan juga keupada para alim ulama, para syuhada, dan umumnya keupada muslimin dan muslimat umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe. Deungon beureukat Samadiyah nyang tanyoe baca nyoe, seumoga geutanyoe nyang dalam keuadaan kureueng sehat, bubagaih neubri ubat lé Allah. Syedara geutanyoe nyang mantong dalam keususahan, beuneubri lapang udeb lé Allah. Dan di mana-mana umat Nabi Muhammad nyang dalam keusempitan, beuneubri keuluasan lé Allah. Dan keupada mandum arwah keuluwarga geutanyoe, mak dan yah, nek-nek tu geutanyoe nyang ka leupah woe bak Allah, beuneubri rahmat, beuneuampuni sigala keusalahan, beuneupeuampon ubena buet keujahatan nyang pernah dilakukan. Seumoga geutanyoe dan arwah ureueng syik geutanyoe, serta mukminin dan mukminat di mana pun berada, seumoga ureueng nyan dan geutanyoe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lôn mak secara pribadi, ayah, lôn peugah bak ureueng droeneuh, mungkin beda kadang mazhab bak acara-acara lagèe nyoe na pakat Samadiyah bersama. Berdosa lôn. Ayah lôn nyang ka neuwoe bak Allah, nyang ka lôn kubah di alam barzah bak malam nyoe sebagaimana biasa malam-malam laén. Meunyoe pih ka teulat, biasa lheueh maghrib, insya Allah ka han le meusikrek dua. Nyoe ka jeuem poh 9. Hana nyaman pribadi lôn, maka untuk keamanan, ketenangan geutanyoe bersama, idon pih na ureueng syik. Tanyoe na mak na ayah, teuleubeh-leubeh aneuk-aneuk tanyoe nyang ban tasantôn tanyoe, ayah-ayah jih na nyang ban-ban woe bak Allah. Óh lheueh nyan na aneuk mutui nyang mak jih ban geuwoe bak Allah. Maka meunyoe tameugaséh-gaséh dalam dunia nyoe, gaséhlah deungon até. Meunyoe ka tameusyahara, meusyahara biet-biet. Meusyahara di dunia sampai tameusaudara sampai trok uroe kiamat. Artinya, watèe udeb lam dunia tameukalon-kalon, tameungieng-ngieng berbagi kasih sayang, tameutulông-teumulông antara sesama insan. Soe nyang ka leubeh awai woe bak Allah, tanyoe nyang mantong udeb, beutatem meudoa keu ureueng nyan. Teungoh uroe kiamat bèk na peurmusohan antara geutanyoe. Ka han ék tabantu ureueng laén, paling tidak bèk roh geutanyoe ureueng nyang peutamah masalah keupada ureueng nyang laén. Lagèe nyan lah ajaran Islam nyang ka lheueh neupeurunoe geutanyoe lé Rasulullah melalui para sahabat, para ulama, dan mandum gurée-gurée geutanyoe nyang na dalam gampông ataupun gurée-gurée majlis taklim nyang teungoh tajak meurunoe lé geutanyoe. Hana masalah Teungku nyang habéh rayeuk daripada masalah nuraka. Hana. Na masalah lam donya nyoe nyang leubeh raya daripada apui nuraka? Hana. Na masalah nyang paleng raya daripada masalah uroe kiamat? Han. Donya nyoe hana arti, hana bandeng sapeue-sapeue pih ngon uroe akhirat ingat. Susah lam donya nyoe, meunyoe tanyoe tatu'oh lewati susah nyoe, trok lheueh maté habéh susah. Tapi uroe kiamat, hana masalah nyang paleng besar keucuali geutanyoe meuurusan deungon nuraka Allah. Cuman nyang taneuk peugah, masalah nyang paleng raya, yaitu masalah berhadapan deungon nuraka. Allah neubri jaminan, hana jadeh meuurusan gata deungon nuraka, meunyoe gata uroe ngon malam tatem baca surat Al-Ikhlas ngon Kulhu, glah tanyoe bak nuraka. Maka meunyoe le-le that masalah tanyoe lam donya nyoe, hana payah talakée doa bak po nyoe, lakée doa bak po jih. Tajak bak ureuëng nyoe, tajak bak ureuëng jih. Doa nyan peureulée, tameulakée doa bak Allah, tamohon bak Allah, tayue meudoa bak ureuëng Islam, geuteurimong doa ureuëng meuiman lé Allah. Tapi, tanyoe nyang po masalah tapeuglah keudroe teuh. Kiban cara tapeuglah? Meungadu droe bak Allah deungon cara berzikir, membaca tilawatil Al-Quran. Quran ayat teuh man tabaca, ka han ék tabaca laén, baca Kulhu mantong. Meunyoe ka susah-susah hana meuho taju, tueng ie seumayang, seumayang sunat taubat meudua rakaat, seumayang hajat, duek keu barat, baca samadiyah. Meusigoe hék teuh, glah masalah. Insya Allah. Jadi inoe, tamulai meupadum goe trok beu-ikhlas neuban baca, kon keu lôn, keu mak ngon keu ayah teuh dan keu droe teuh, hana treb. Meudua lhée goe sagai, bék na nyang peugah haba. Man meunyoe teukeudi hana yakin neutit, neupeugah, "Lôn Abia meunyoe ureuëng inong, lôn Abia teungoh hanjeuet lôn baca Quran." Bék neubaca, neuiem. Idon neubaca seulaweuet mantong. Ha, tapi bék rayeuk neumusu kok baca samadiyah gob. Ha, idon neubaca seulaweuet lam, neubaca seulaweuet sir. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وآلهم وصحبهم أجمعين وإلى ملائكة الله المقربين. وإلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية العشرة المبشرة بالجنة. وإلى أرواح أهل طريقتي وأهل سلسلتي هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وإلى حضرة من أجازنا هذه الطريقة وأصوله وفروعه يا رب العالمين. وخصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولمعلمينا كلهم أجمعين ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقرابتنا ولمن له حق علينا وأوصانا ووصينا بالدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أينما كانوا وكان كائن في علمك يا رب العالمين. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Walillahil hamd. Qauluhu ta'ala, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa biha nub'atsu. Insyaallahu ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamih. Ilahi, anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi, anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi, anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Semoga Samadiyah, walaupun sikrek dua krek nyang geutanyoe baca, neusampaikan lé Allah kepada mandum arwah ureuëng syik geutanyoe nyang sudah lama berada di alam barzakh. Keupeue guna aneuëk ramé dalam dunia, meunyoe meusikrek doa pih hana pernah takirém kepada ureuëng nyang ka taintan u alam baqa. Semoga tanyoe jeuet keu aneuëk, aneuëk nyang teupeue droe, aneuëk nyang thée, lam tuboh tanyoe na darah mak, lam tuboh tanyoe na darah ayah. Mak ngon yah tanyoe hana geulakée hareuta bak geutanyoe, keupeue geudoa, keupeue geuh hareuta tanyoe tika geuwoe bak Allah, ata geuhnyan geukeubah keu geutanyoe. Meunyoe memang geutanyoe ingin berbakti kepada ureuëng syik, cara berbakti kepada ureuëng syik, mintalah keampunan dari Allah kepada ureuëng nyan nyang ka geuwoe, nyang ka geulakée izin bak geutanyoe, nyang ka geujak éh keudeh u lampôh jeurat. Semoga neupeutrok lé Allah Taala pahala Samadiyah nyang tanyoe baca neujadikan rahmat nyang berlipat di dalam alam barzakh dan neuampuni ubena kesalahan nyang pernah neulakukan lé ureuëng syik geutanyoe di saat geuhnyan mantong berada dalam dunia nyoe. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, bak malam nyoe Allah neuberikan kesempatan kepada geutanyoe siat sapo. Peue lé gata ramé keu ureuëng peugah haba ilong, ilong peulakée idin kuak woe. Meunyoe mandum-mandum peugah haba, bék roh lôn. Karena nyoe hék that po. Beutôi-beutôi hék lôn. Ha, bèk ilèe teupeue deungoe haba droen, haba bangai, haba beutôi hana galak buet. Ha, nyang peurtama siteungoh sakét. Nyoe lôn pat sa, pat sa. Ha, 'oh watèe lôn meusu sikhan deuh su lôn luwa. Karena han sép nafah lôn. Ha, jadi 'oh watèe gèt akai lôn, bèk brôk akai droen. Ha, watèe lôn peubrôk akai lôn meuteuk, lôn peudép mantô lôn jak woe, ka neupeugah hana bi woe ilèe. Ka aneuk miet jipeugah haba, ka keuh. Tapi meunyoe geutanyoe ureueng syik pih tapeugah haba, nyan hana adab. Nyoe tapeugah haba lam lampôh dayah, ka lam paya tapeugah haba. Nyoe lam paya na su cangguek, na su ceurapée, biasalah karena jih cangguek. Cuma tanyoe nyoe ureueng nyoe, kon tikôh. Jadi na akai mandum. Meunyoe dumnoe kupeugah hana meunyum, berarti hana kutueng peugah lé. Ka. Nyoe hana trép acara malam nyoe, bèk na pike trok-trok poh 12. Lôn peugah bak ureueng nyoe poh 8 neumulai, meunyoe ka lheueh seumayang Isya neumulai. Lôn poh 10 lôn lakèe izin, bèk weueh-weueh neuh. Ha, mang pakon bagah that neuwoe biya. Cit, hana kutueng peugah. Sabab nyang rasa uroe nyoe lôn, nyang rasa malam nyoe lôn. Ha, lôn duek kon, taéh pih kon, ha, tajieb ubat hana meunyum, sapeue hana meurasa. Ha, ka keuh hom ju ka lagèe imè lé geunteung ka tajak-jak. Ha, hana lôn tu'én ét na ka trok. That lôn tanyong nyoe daerah toh ilèe. Ha, nyan di lôn jak bak jalan lôn ngieng binéh jalan ho ka trok, that lôn tanyong bak ureueng nyoe, ét na ka trok. Ha, nyoe ka trok u Simpang Ulim dia. Ha, na 10 atau na 5 minit Simpang Ulim ka lewat. Ha, mang pakon meubiya dan buka gadôh akai nyoe, karab. Ha, mungkin karena that-that tapike, hai loading kadang lé ulèe teuh. Ha, jadi meunyoe droeneuh pih neupeugah haba, ilôn lôn peugah haba nyoe syeh-syeh. Keuneulheueh buet hana tateu'oh peugah. Aléh pih tapeugah haba, taneuk jak tapeugah haba nyang peureulèe meudoa lhèe krek, tameudoa beuna faedah, beuna manfaat. Nyang bèk neupike hék droe deungon lôn, hék lôn. Tanggong jaweueb pih rayeuk lôn. Idan percuma neuduek sagai. Neuduek neusimak, meunyo ék neusimak, han ék neusimak, neubeudôh neuéh, han ék neuéh, neubeudôh neujak woe. Ilôn seulama gohlom kutreun inoe, dari phôn lôn jak dari Jeunieb, gata le peue lewat, ha, bak jalan. Neupike hana geutuléh lé malaikat, mandum geucatat. Kiraman katibin yaktubun. Mandum geutuléh geuh. Aneuk batèe teuh lôn gilhô, tanoh teuh lôn gilhô, nyan geutuléh mandum geuh nyan. Leubeh jiôh lôn jak. Berarti leubeh le geutuléh keu lôn ngon geutuléh keu droe. Óh lheueh lôn, lôn peugah haba, lôn pakèk nafah. Nafah nyang geubri keu lôn lé Allah Taala, lôn tarek, lôn peulheueh. Lôn kasat deungon keuheundak Allah Taala trok. Artinya itu biet su. Nyoe narit nyang lôn peugah, malaikat geutuléh. Peue mantong nyang lôn peugah lé lôn malam nyoe, sikrek nafah itu biet lam ruhueng idong lôn, geucatat lé malaikat. Padum boh nafah lôn peuteubiet, padum boh nafah nyan mandum na bak catatan malaikat. Allah Taala han silap ubak geubileung ata nyan. Maka ilôn lôn cuba untuk leubeh berhati-hati bak lôn peugah. Meunyo salah lôn peugah, ubé raya masalah. Beutôi lôn peugah, han ék lôn tanggong jaweueb, meumasalah lôn ngon Allah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Sabe na tabaca bak surat Yasin. Teungoh uroe kiamat na tapeutanggung-jawaban deungon Allah. Uroe nyoe peugah ju peue nyang rôh, kheun ju peue nyang galak. Ateueh nama peue atra nyang ka neupeuna lé Allah Taala bak geutanyoe, ata nyan akan geupeusaksi singoh bak uroe kiamat. Maka, jangan coba-coba melakukan yang tak sanggup kita pertanggungjawaban, memberi pertanggungjawaban di hadapan Allah. Ya, nyan nyang phôn. Maka jih, ha, hana mangat. Hana mangat ngon keuadaan teuh. Meunyoe andai kata treuk, bak tapeugah nyoe salah. Ha, lôn kon ngon ureuëng droen payah kutanggong jaweueb ngon Allah Taala. Nyang jeulaih, malam nyoe lôn kujak keunoe gampông droen, lôn meutamah masalah. Kon droen meutamah masalah. lôn meutamah masalah deungon Allah. Teukeudi meunyoe hana lôn jak, hana meurumpok lôn ngon droeneuh. Andai kata nyoe ka lôn jak, maka segala sesuatu meunyoe lôn diam daripada berbicara. Teungoh geutanyong bak lôn lé Allah Taala, pakon hana kapeugah? Nyang ka jeuet susah deuh, ka hana mangat nyoe. Bèk neupiké droeneuh buet lagèe nyoe mangat. Pat mangat, eh? Sagai-sagai tan mangat. Tetapi geutanyoe taneuk mengelakkan daripada ata nyoe, tak boleh. Kenapa? Karena kita telah dipilih oleh Allah tugas maséng-maséng geutanyoe dalam dunia nyoe. Lôn pribadi meuteue, han lôn tem. Ureuëng droeneuh yue, lôn han lôn tem. Ureuëng droeneuh yakin bak lôn na bahasa sikrek dua, han lôn tem peugah. Lôn geuancam lé Rasulullah. Fawailul lil alim, wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Ha, neujak ngieng lôn neuyue peugah haba. Dalam peurasaan ureuëng droeneuh, na sipeue-peue nyang neuneuk preh bak lôn. Neukira lé ureuëng droeneuh lôn jeuet lôn peubeuet ureuëng droeneuh, walaupun lôn han jeuet lôn. Tetapi keupeurcayaan nyang na bak ureuëng droeneuh, meunyoe lôn khianati, Nabi neubri gambaran. Nauzubillah min dzalik. Orang alim yang tak mau membicarakan apa yang telah ditetapkan oleh Allah, ureuëng alim nyang han geutem sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, watée ka geulakée lé ureuëng nyang hana muphom, maka ureuëng alim nyang iem nyoe gobnyan uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka wailun. Peue neupiké bang ka tajak beuet ka glah laju. Ka taseumeubeuet ka glah laju, gohlom teuntée. Panyang that peurjalanan mantong. Barô saboh teumpat geutanyoe jak. Alam rahim ka takheun hana tathée droe teuh. Alam dunia barô tapeuduek tapak. Tapak phon inoe lam donya. Tapak keudua kon lé lam donya ngku. Tapak phon dalam dunia, langkah keduamu kamu akan berada di dalam alam barzakh. Langkah ketigamu, engkau akan berada di alam akhirat kelak. Hana treb udeb inoe. Lhée boh langkah sagai. Langkah phon lam donya, tateubiet lam pruet ma teutrok keunoe lam donya. Tajak saboh langkah treuk rhot u lampôh sirat. Saboh langkah treuk tabeuet tapak, geutanyoe akan beurada singoh bak uroe kiamat di alam mahsyar. Alhamdulillah, trok geutanyoe siat keunoe malam nyoe. Ilôn pih lagée haba nyan. Siat tajak, tameudoa bak Allah. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Meusapat geutanyoe beugeubri rahmat lé Allah. Teukeudi siat treuk beupisah geutanyoe, beurôh geutanyoe ureuëng nyang geujaga lé Allah. Makna geujaga peue? Bék sampai tateubiet inoe geutanyoe tajak mita desya. Ha, nyoe ngon na maulid aneuëk-aneuëk geutanyoe. Walaupun buet-buet geutanyoe, tapi nan-nan maulid aneuëk miet bak balée peungajian nyoe. Sehingga barô manyak-manyak aneuëk geutanyoe ka ireumpok peubeuet mai. Walaupun kon jih teumeubeuet, ngon kareuna na peundidikan bak aneuëk teuh, sehingga na acara nyoe malam nyoe. Terima kasih, wahai para adik-adik. Di ateueh maulid nyang gata hana gét tamuphom, teutapi lé kamoe nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe, kamoe muphom bacut daripada buet awak droe keuh. Walaupun ikah lé ka peuna buet ka kajak saboh jalan droe keuh, teutapi aneuëk geutanyoe sudah berusaha memperingati nyang diamanahkan dalam agama. Peuingat maulid, memperingati maulid Nabi, berarti kita mengkhabari kembali apa saja yang terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh nyoe lé geutanyoe taduek lam balée peungajian, artinya lam lampôh balée beuet. Ribatul ilmi min riyadil jannah. Saboh lampôh, saboh petak, saboh balée nyang na dalam dunia nyoe, nyang di ateueh balée nyan na ureuëng meurunoe alif ba ta tha, nyang di ateueh balée nyan na ureuëng meurunoe satu wujud dua qidam tiga baqa, nyang di ateueh balée nyan na ureuëng peugah satu Adam, dua Idris, tiga Nuh, empat Hud, itu adalah bahagian sebahagian daripada Rasulullah. Ada orang yang menyebutkan nama malaikat, ada orang yang membicarakan nama-nama Allah, maka itu lebih baik, tempat itu lebih baik daripada alam istana yang di dalamnya mereka tidak pernah menyebut nama Allah. Maka nyoe teumpat nyoe leubeh gét tabandeng ngon teumpat-teumpat laén. Bak gampông tanyoe nyoe na keubajikan geujok lé Allah. Artinya na ruh agama. Nyoe gampông tanyoe adak ban beurangkaban, adak gampông hana meu'oh saoh. Lam paya taduek lé geutanyoe. Ai meunyoe teukeudi bak geutanyoe inoe Juluk nyoe hon tangieng. Hon nyang taeu lagèe abang nyan, hai ka kupeugah jiniep gata, tapi gata jiniep bacut. Nyoe hai. Ha, idroeneuh ié neuh kuneng. Lagèe méuh ié. Meunyoe tapeukreueh lam kulkas, salah-salah taeu méuh bak meutat. Ha, pulom teungoh le utang. Nyan hi ju. Ha. Puna ni kalam tima nyan, sang ka jeuet keu méuh. Ha. Cuman, lé geutanyoe nyang na di sinoe, na rahmat nikmat Allah nyang luar biasa. Ha, nyoe inoe bak teumpat nyoe na ruh agama. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah wajib geutanyoe syukuri. Dan takdim penghormatan yang sangat mulia kepada pimpinan balai pengajian nyoe beserta umi dan keluarga, kepada segenap dewan guru, kepada mandum abi, abia, abati, abu-abu, gurée-gurée kamoe, gurée-gurée kamoe, gurée ulôn tuan nyang ka trok neulangkah keunoe malam nyoe. Takdim wa ikraman kepada mandum para tamu undangan, takdim wa ikraman kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat, mandum para pemuda, para remaja-remaja nyang ka ikut setia untuk acara malam nyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada mak dan ayah nyang ka trok neulangkah keunoe, dan takdim kemuliaan yang seluas-luasnya. Rasa terima kasih dari pribadi ulôn tuan kepada aneuk-aneuk yatim, aneuk piatu nyang bak malam nyoe kedatangan mereka itu adalah rahmat yang luar biasa kepada geutanyoe. Takalon aneuk yatim mantong dengan pandangan kasih sayang. Watée acara santunan bunoe adak pih tanyoe hana tamah, ka lheueh tawakili bak ureuëng nyoe. Semoga geutanyoe geubri rahmat lé Allah. Ha, ngon geubantu tanyoe lé gurée bunoe. Neukalon aneuk manyak nyang dang-dang nyan bunoe. Ha, teuka ié u balée na amplop bak jaroe. Ingieng ateueh droe, ingieng ateueh amplop. Sang barokon hantom. Aléh nyoe aléh kon. Meuri ju keudeh. Malam nyoe sang barô ingieng-ingieng amplop meunan jih. Malam baroe na santunan? Malam baroe na? Ah, ka beutôi lah. Malam-malam baroe that? Hana cit. Buleuen nyang ka u likot? Hana cit. Seulama jeuet gampông aléh malam nyoe phon aléh beukiban phon, ha, na tadeungoe. Hana phon pih droe ku gampông droe. Tapi lôn malam nyoe dipeurunoe lé aneuk miet nyoe. Lôn jeungeuk dari sideh, lôn duek balée lôn jeungeuk. Acara santunan bunoe. Ada yang janggal daripada mereka. Na nyang janggal bak aneuk-aneuk nyoe bunoe, na nyang janggal sikap. Berarti mereka tak terbiasa dengan buet nyoe. Seberapa zalim geutanyoe syedara meutuah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, neupike nyan pura-pura lam Quran geupeugah lé Allah. Allah Taala neupeuseubut dalam Al-Quran, neuulang-ulang geuyue baca bak geutanyoe. Kalimat kadzib nyang na dalam Al-Quran kon tiga. Kon tiga kalimat yukadzibun. Kadzaba nyoe kon tiga berulang kali. Makanya Allah Taala geuancam ureuëng nyang hana sayang keu aneuk yatim. Ureuëng nyang tiek-tiek beuh aneuk yatim, ureuëng tem nonton susah ureuëng gasien. Kamu itu penipu dalam Islam. Meunyoe ka geupeugah penipu lé Allah Taala, uroe kiamat asoe nuraka lah. Meunyoe aneuk yatim deuk-deuk droe, di antara pengkhianat dalam Islam, ureuëng tiek-tiek beuh aneuk yatim. Ureuëng hana peureumeun ureuëng gasien. Allah Taala geubri beurita, na ka tukon hana bahagia awak kah lam donya. Meunyoe tatanyong, pakon lé hana bahagia-bahagia teuh? Meunyoe baroe jih nanggroe teungoh prang, ka jeuet ureuëng teungoh muprang. Tanyoe udeb hana meupat deuh. Ipo neubudé rara punyueng teuh. Susah uroe-uroe malam. Meunyoe prang hana lé, susah lagée soe teuh agak. Bahkan leubeh susah dan leubeh nyoe tabanding ngon baroe jih. Na ureuëng kheun peue, mangat prang keu jameun. Walaupun dia tapakai, oh, nyang geutem lé. Hana taturi lé lé geutanyoe, intan teuh iduek seunang. Nan tukon pakat. Damé ka na, rahmat ka na, péng leubeh, tapi ureuëng deuk-deuk droe lagée that. Aneuk yatim hana sapeue kok, hai peugét rumoh BMU. Peugöt rumoh ureuëng gasien payah kuhue céléng ngon malam. Tiep malam lôn hue céléng, ho nyang lôn jak. Hana malée lôn sagai-sagai. Bah keudeh deuh bak mata donya. Gat nanggroe Aceh nyoe nanggroe gasien. Bah i keudeh, bah beugasien i keudeh. Daripada kita nampak sebagai orang kaya, banyak fakir miskin dan anak yatim hidup terlunta-lunta, meuleumpah jai mantong aneuk yatim. Leubeh-leubeh di Aceh Timu nyoe, nyang ié di tanoh. Nyang bék na musom bak lôn. Padum boh ka rumoh BMU tapeugah inoe Aceh Timu nyoe. Bahkan pergerakan pertama untuk wilayah Aceh Timu. Rhot toe-toe inoe ngon droeneuh. Lewat Kuta Meunjée, di Juluk, rumoh aneuk yatim nyang bak rumoh binéh jalan. Nyang tapeugöt rumoh jih kon lagée beuntuk rumoh, walaupun triplek, berbentuk panyang lagée nyan. Pakon? Han sép tanoh ya aneuk meutuwah nyan. Nyang na tanoh 4 mete, hana pat lé tatamah, rumoh tanoh di sampéng tanoh gob, tanoh hubungi hana po i gampông, teutapi ureuëng nyan payah tulông meundadak. Geujak ureuëng Kuta Meunjée, geujak gurée-gurée dari Juluk, geujak meureumpok ngon lôn keudeh u Jeunieb. Abiya pakriban cara tapeulaku sigoe. Ideh daerah Aceh Timu, phon bergerak di Aceh Timu, toe-toe ngon droeneuh di Bagok. Óh lheueh nyan di Juluk, baroesa nyang pat lalong kiek nyan. Lalong kiek nyan lôn tamong teungoh meugreb lôn jak jok, kareuna hana lé watée laén, rumoh nyan ka treb lé beudôh jak jok. Pane péng Abiya tapeugah-peugah rumoh nyan, lagée nyang ka neuteupeue. Lôn hue céléng malam, nyoe lagée nyoe. Kon keu lôn jiboh. Lôn na aneuk yatim di dayah, geudeungoe lé ureuëng droeneuh. Dan na aneuk miet daerah nyoe nyang ka trok keudeh u dayah, aneuk yatim dan aneuk mutui, ataupun yatim piatu. Ata galak aneuk miet hi yatim piatu, jih yatim kon mutui kon, tapi udeb watée taeu leubeh bak yatim piatu. Hi ju yatim piatu. Oh, i mirah. Ukée hana soe koh. Igoe hana soe sikat. Gaki meukilat-kilat. Kareuna até manoe hana soe boh sabon. Teubiasa bak geutanyoe i Aceh. Teuma jeuet tanonton ata nyan. Ho taneuk tajo watée geutanyong lé Rasulullah singoh. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Ada undang-undang khusus, ada undang-undang khusus nyang ka lheueh neuciptakan lé Allah. Allah akan geuteumanyong bah aneuk yatim, bah ureuëng gasien singoh uroe kiamat. Uroe nyoe jeuet pura-pura hana teupeue, uroe kiamat hana mungken tanyoe hana tateupeue. Kareuna catatan mandum na bak malaikat. Maka lôn hue-hue céléng, bék neujok 2000 ngon. Beuna yum beu agama bak geutanyoe. Coba keluarkan rasa kadzeb lam até teuh sigoe malam nyoe. Sigoe mantong. Neucok péng 10.000 neutiek, bék neujak piléh 5.000, kop kupulang drah kutem puwoe. Gura gob ya droe mita seudeukah. Gura memang. Iji mita seudeukah bak ureuëng kriet meunan. Waga, beuna péng 20.000, adak meu-10 goe pi pakon. Nyang malam nyoe geupeugah na mita sumbangan waga dit. Dit dah mita waga. Nyang tapajoh bu siuroe lhée goe. Nyang ngon bu ilée lôn tapeugah manoe. 10.000 neujok mak kon keu lôn. Neuciboh yum agama beu, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fazalikal ladzi yad'ul yatim." Andai kata meureumpok péng malam nyoe sép untuk saboh rumoh, meu-1.000 hana kucok. Malam nyoe tapulang bak keuchik tayue peudap rumoh yatim teuh nyang payah peulaku. Hai syedara meutuwah, kon bingkeng. Teutapi lôn uroe nyoe, kiban rada peugah, kareuna lôn nonton-nonton mungken, lôn peutrok lam pikeran lôn, watée lôn ngieng-ngieng geulapor-lapor lé ureuëng nyoe, akhirnya kita bertanya, "Kok bisa ada begini?" Nan toh pakon? Tajaweueb ata geujaweueb lé Allah. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kazzabu bi ayatina." Sebenarnya neupeugah lé Allah, cara hidup bahagia dalam dunia mangat. Gata hai manusia, meunyoe taneuk udeb bahagia dalam dunia mangat. Kunci sukses bahagia di dunia hanya perhatikan, lakukan dua undang-undang dasar nyang ka lheueh geutetapkan lé Allah. Peue neupeugah lé Allah? Kalau seandainya penduduk dunia, kalau seandainya manusia, walau anna ahlal qura Andai kata manusia nyang tinggai dalam peulosok-peulosok, manusia nyang tinggai dalam nanggroe, manusia nyang tinggai dalam gampông, ureuëng nyang tinggai dalam dunia, amanu, mereka beriman kepada-Ku. Nyoe bak geutanyoe geupeugah lé Allah. Tanyoe tapeugah droe ureuëng meuiman. Man meunyoe tanyoe ureuëng meuiman, pakon hana seunang teulah? Pakon tanyoe udeb susah sabe? Sabe-sabe lam susah. Baroesa susah ngon corona, dudoe trok vaksin leubeh susah batang kana. Pajan siseunang lé lom, trok peunyakét susah, trok ubat meutamah susah teuh. Hana dong lé. Kabeh. Hana buet ka lagée ureuëng cirét, eh? Até hana bu deuk, até hana bu peugah cirét. Nyang na kuah asam keureueng han geutong pajoh geuh nyang kong tamah sakét pruet geuh. Berarti hana seunang lé keunoe. Amanu, andai kata kalian beriman. Tapeugah, lôn ya Allah beriman. Pakon ya Allah lôn beriman, kamoe nyoe beriman, tapi udeb kamoe nyoe hana bahagia. Beurangkaban jeuet kaya ureuëng royong susah geuh. Susah geuh. Beurangkari ureuëng kaya, geupeugah rumoh ubé raya, rumoh beuton, meutingkat lom, gorden meuhai, kaso geumeuhai, AC ubé raya i dalam, geuranik jeuet éh. Hana bée meusineuk. Na yuem rumoh teungku meu-10 miliar. Kama ubé raya, kama manoe, lagée kama hotel nyang tangieng-ngieng lé geutanyoe. Leubeh meuhai rumoh gobnyan tabandeng, leubeh meuhai rumoh kama rumoh gobnyan ngon kama hotel. Rumoh lagak, kaso meuhai, dumpeue meuhai, mato geulagak, dumpeue keunan. Tapi le tangieng ureuëng nyang udeb gobnyan dubnan hi bahagia, teungeut geulikot moh yue bak mamplam teungoh geubi-bi eumpeue iték. Ya ikat ayôn, kana ayôn, kana ayôn biet-biet nyan. Taloe plastik ireuk-reuk. Imeukat bak binéh jalan geubloe sikrek. Geuikat ujong bak mamplam, geuikat ujong jéh bak jambée. Yuem kama gobnyan 100 juta, teungeut ateueh ayôn, iyup bak mamplam sabat ngon sidom. Pat iduek bahagia. Keupeue rumoh lagak that? Mewah lah, udeb ilikot moh. Sapat ngon cangguek dia deungoe. Hana bahagia lé berarti. Beriman pengakuan. Tetapi wattaqau hana geutanyoe terapkan. Apa itu arti iman? Iman adalah keyakinan. Takwa itu apa? Melanjutkan, melakukan apa yang diyakini oleh iman. Artinya perbuatan. Rasa yo keu Allah, peugah meuiman buet tan, peugah meuiman seumayang tan, peugah meuiman desya uroe-uroe malam, peugah na neuraka tapi lé geutanyoe han tatem teubiet bak buet desya. Allah Taala neupeugah, andai kata gata manusia beriman, wattaqau, lheueh beriman gata tatem ibadat. Kon taibadat keu gob, ibadat keu lôn neupeugah lé Allah. La fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Akan lôn bri keupada gata ubena rahmat nyang ka lheueh lôn cipta. Allah Taala geupeugét nikmat nyan kon geujak keubah keu pusaka, keupeue keu pusaka Allah Taala? Allah Taala kon makhluk. Allah Taala menciptakan semua yang telah tercipta. Dan nyang gohlom geucipta akan geucipta lé Allah demi keubutuhan hamba dan makhluk nyang na dalam dunia. Teutapi pakon hana ujeuen na kon lé keu rahmat. Óh watée seuréng-seuréng ujeuen tanyoe ka taanggab ujeuen nyoe jeuet keu bala. Ka tameupép-pép kareuna ujeuen sabe-sabe, padahal dasar ujeuen adalah rahmat Allah. Óh lheueh nyan na hareuta, na padé teuh, lheueh takeumeukoh, jumpung tangieng iblang, padé meusaboh umpang hana iwoe u rumoh. Na ureuëng geumeuneuheun, geucok muloh, geucok udeueng. Udeueng nyan hana ireumpok woe u rumoh, paleng-paleng nyang na bon meutipék-tipék bak keudè gob. Sapeue tan na lé, Honda na taék, tapi tanyoe dipicrok lé utang. Moto na taék, moto geutanyoe nyan teungoh diseutôt geutanyoe lé awak po moto, yaitu kredit. Hai trok bak ija limbot kredit, ék mangat taék. Nyang meunyoe trok po teungoh malam, icok ija limbot pulang, ho teuju. Alamat teuka na KTP, ada tacok tipre. Trok bak kolor uroe nyoe kredit. Meunyoe bit iseutôt bak simpang nyan na, meunan beh tawoe. Hana bagi ahi sagai ureuëng teunang nyang keu ubé buet meukeureumeue utak. Nyoe malam nyoe, nyoe pun malam nyoe, nyoe ka puléh susah dah na. Nyoe baru tahing-hing siat. Lheueh assalamualaikum that pungo ju lom. Susah ju lom ke biasa. Macam-macam na masalah droe teuh. Andai kata tatem takwa, tatem beriman, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Aceh hana gasien nunggu. Tapi yang gasien di Aceh moral. Banyak orang sudah alergi dengan Islam. Ramé aneuk muda uroe nyoe diprotes aturan Islam. Di saat para ulama berbicara, berbicara hukum agama, geujak tham judi online, awaknyan dicaci maki ulama. Pakon ka benci, pakon ka beungéh, hai aneuk meutuwah, hamba Allah, umat Nabi Muhammad. Ureuëng nyan geutham geutanyoe. Pakon tapike ureuëng nyan musoh, geupeuingat geutanyoe. Pakon ureuëng nyan tajak caci maki, padahal ureuëng nyan geubri pikeran keu geutanyoe. Bék sabe geutanyoe na dalam dosa keupada Allah. Na awak iteubiet bak jalan, inong agam saboh Honda. Kon mahram, taseutôb jih, nyak hanjeuet lagée nyoe. Lam Islam kon lagée nyoe geuyue. Malée Nabi Muhammad, malam baroe baleueh na mulod di gampông kah. Pajan geupeurunoe lé Rasulullah, jeuet jak ureuëng inong ngon ureuëng agam nyang kon mahram. Soe tanggong jaweueb desya kah nyoe? Ibeudôh awaknyan bandua, imita pake teungku ngon geutanyoe ureuëng tham. Bahkan, iwoe u rumoh ipeugah bak ma, ipeugah bak ayah, geubeudôh ma ngon yah, parang geumé u rumoh teungku. Seubeutôi droe, droeneuh ureuëng Islam peue ureuëng pungo ilée. Kok bisa droeneuh beungéh neuh? Watée na ureuëng peurunoe aneuk neuh, watée na ureuëng jaga aneuk droeneuh, padahai geulakée eungkoh that, sapeue that, kan peugah urusan buet lôn. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Kan kuyak urusan buet droeneuh lôn, tapi lôn teungoh keumurusan ngon peurintah Allah. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam umat Nabi Muhammad hamba Allah, Quran nyang na i rumoh neuh, nyang tapeucicab aneuk tajameun ngon Quran nyan. Watée uroe peutreun aneuk, na tapeucicab geupeuleumah Quran. Kenapa engkau melupakan Al-Quran itu? Kok bisa sekarang Al-Quran sudah tidak lagi jadi, tidak jadi engkau jadikan sebagai pedoman? Al-Quran itu tidak lagi menjadi harapan, obat penawar bagi kesusahan yang kita rasakan. Memangnya lagée nyan. Wala yazidudz zalimina illa khasara. Al-Quran itu obat. Wa nunazzilu minal Qur'an huwa syifa wa rahmah lil mu'minin. Al-Quran itu adalah obat penawar. Keu soe jeuet keu ubat Quran? Di saat na ureuëng teungoh susah, di saat na ureuëng teungoh meubeban rayeuk, di saat na ureuëng dalam dunia nyoe teungoh galau, maka obat yang paling mujarab kepada ureuëng nyan adalah Al-Quran. Bacakan ayat-ayat Al-Quran kepadanya. Geutanyoe teungoh na ureuëng meuninggai rumoh. Rata-rata ureuëng nyang teungoh meuninggai keuluwarga gobnyan dalam musibah, gobnyan dalam keadaan bersedih hati. Tetapi Al-Quran memberi solusi. Peue teuma geubri solusi? Peugah lé Allah, "La yukallifullahu nafsan illa," kiban, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Hana pernah Allah Taala geujak bri beuban nyang han ék tateurimong deungon pikeran geutanyoe. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Tidak ada pernah, Allah tidak akan pernah memberi cobaan di luar jangkauan pikiran geutanyoe. Dalam ilmu Allah, secara pandangan ilmu Allah, kita mampu menerima ini cobaan. Tapeugah lé geutanyoe, "Han ék lôn theun ilôn nyang lagée nyoe cobaan raya that, cobaan nyoe geubri keu lôn lé Allah." Kon nunggu. Bukan cobaannya yang besar, bukan balanya yang besar, bukan azabnya yang besar, kon teguran yang rayeuk, bukan musibah yang lebih besar, tetapi sabarmu telah berkurang. Karena han sép saba. Pakon han sép saba? Karena raya nafsu. Sebenarnya dalam ilmu Allah kita mampu menerima. Yang terimong cobaan adalah iman. Bukan cobaan yang besar. Imanmu yang kurang, nafsumu yang kuat. Allah Taala ka lheueh geupeugah, na ureuëng gobnyan menjerit, histeris, terkejut karena meninggai keluarga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ma asabatkum musibah. Hana nyang hana musibah dalam dunia nyoe. Nyang peugah nyan musibah soe? Allah. Keu soe nyang geukeuboh nan musibah? Orang yang beriman, kalau diberikan sesuatu yang tidak nyaman, maka namanya musibah. Watawasau bil haq. Cara tapeusadar ureuëng nyoe paki, ajak mereka dalam kebenaran. Watawasau bis sabr, terus perdengarkan sabar di telinganya. Han tatem nyoe. Gadôh tameudawa, gadôh tameupeusalah-peusalah. Watée na masalah lé geutanyoe kan tamita jalan keuluwa. Wala yaziduz zalimina illa khasara. Al-Qur'an akan menjadi bumerang bagi mereka yang ahli dosa. Meunyoe ureuëng uroe malam geupeubuet dosa, tabeudôh geutanyoe cék naseuhat, tabaca Quran keu gobnyan, nyan kon ubat geukira Quran. Geukira tanyoe teuh nyang paki ngon gobnyan. Kenapa? Al-Quran tidak akan pernah menjadi penawar bagi manusia yang selalu berbuat maksiat. Al-Quran meuyum keu ureuëng nyang mantong göt iman. Al-Quran meuyum bagi ureuëng nyang kureueng dosa. Al-Quran akan menjadi musuh bagi mereka yang sudah lama berlumuran dengan dosa, yang dia tidak mengakui mau bertobat kepada Allah Taala. Nyan hana peue naseuhat. Kana lagée aneuk miet teungoh lalée ngon ipieng sabe lam gampông. Nyan meunyoe bit teutap, geutanyoe sintong lam lueng. Hai patéh haji mét, piep sabe nyan dosa. Lagée aneuk muda lawét nyoe teungoh meu'en game. Tajak peugah nyan hareuem, geutanyoe kaleuek. Geutanyoe beungéh. Ipeugah meu'en game nyan hana dosa. Soe peugah hana dosa meu'en game? Peue ka kapeugah gam? Padum boh Quran na kabeuet ika? Padum boh ayat na kabaca? Padum boh kitab na tamat kabeuet? Bék kapeugah haba hana muphom cap. Uroe akhirat teungoh hana meupat dang bék peugah haba meukeuleuh. Kiban cara hana dosa tanyoe tameu'en game? Nyang tameu'en game nyan sabe-sabe dalam game. Kon seukeudar tarilek siat, tapi meunyoe andai kata lé geutanyoe siat, dang-dang tabeurangkat lom untuk tapeubuet peukeurjaan, taibadat keupada Allah. Tanikmati keuhidupan siat, tapi bék lalée. Tapi meunyoe roh lam lalée, "Wal asri innal insana lafi khusri." Dari jameun keu jameun, dari masa ke masa, manusia yang tinggai dalam dunia nyoe, mereka itu dicalonkan menjadi penghuni syurga, penghuni neraka. Hanya sedikit, illal ladzina amanu, cuman padum droe ureuëng sagai nyang roh dalam syurga neupeugah lé Allah. Man pakon hana bahagia tanyoe? Rahmat, nikmat Allah Taala hana geupeutreun-peutreun keu geutanyoe. Aceh nyoe hana habéh-habéh masalah. Bék ilée tapeugah ureuëng Aceh ka kaya, meurumoh duafa hana jadeh na. Kiban phét teungku udeb ureuëng gasien. Meulapéh-lapéh gobnyan masalah. Lakoe geuh ka meuninggai, nyang ladôm, nyang ladôm keuheundak Allah, meunan takdir Allah. Étnan nikah gobnyan nyang geubri lé Allah. Bertemu karena Allah, berpisah juga dengan kehendak Allah. Ka berpisah, linto gobnyan ka geubeurangkat entah keumana. Janji jameun, alasan jameun, geuteubiet di rumoh geujak mita raseuki. Tapi intat ngon uroe nyoe, aléh ka geureumpok raseuki, aléh ka habéh raseuki ureuëng mita. Nan dong habéh raseuki ureuëng mita, habéh raseuki bak mita-mita raseuki. Hah? Awak keunan jak, keunan mita raseuki. Dudoe trok keunan bak simpang peuet nyan ka habéh raseuki awak mita. Kiban ineuk bi geutanyoe nama? Artinya ka trok ajai geuh. Udeb gobnyan uroe nyoe, nyoe én-én aneuk lhée boh ikeubah lé lakoe. Baik yatim ataupun gobnyan berpisah karena ditinggalkan dengan perceraian ataupun lain sebagainya. Nyang taneuk peugah gobnyan menderita geuh. Hana terobati lom ata nyoe. Sekian lama perdamaian yang ada, ratusan triliun péng dari phon perdamaian sampai uroe nyoe. Bahkan triliunan rupiah, silfa itu, uang baki, dikembalikan kepada Jakarta. Aneuk yatim nyang pat i gampông nyoe, teungku, meukupiah hana rata na keu nyang bunoe kon. Hana kupiah, ka ditangen sapo-sapo. Kupiah hana. Silop han saban itu. Ka. Pakon lagée nyoe? Nan teupeue jawaban. Allah Taala geujaweueb, "Walakin kadzabu bi ayatina." Hai manusia, kan hana kujok. Kah kapeungeut lôn, geupeugah lé Allah. "Walakin kadzabu bi ayatina." Ikah sulet, geupeugah lé Allah. Kapeugah droe keu meuiman, takwa keu tan. Kapeugah droe meuiman, ka ibadat tan. Kapeugah droe beriman. Aturan lôn le that kalewatkan. Nyoe sama teumandum nunggu. Nyoe bèk ya, bèk até sang-sang lôn peugah meunoe bak droeneuh, nyoe lôn hana roh lôn. Roh teuh. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Siapa pun orang yang beriman akan tinggal dalam neraka wailun kalau seandainya setelah kita mengakui beriman, kita tidak mau menjalankan perintah Allah. Ureueng nyang peugah droe meuiman, tapi han geutem peuaman peurintah Allah, han geutem keubah larangan Allah, ureueng nyan uroe kiamat hana peue geuarah droe lam donya, lam nuraka wailun teungoh duek. Ci beuet Quran lé beubeutôi-beutôi, ci jak beuet beubeutôi-beutôi. Nyoe geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk nyang ka lheueh muphom beuna dalam majlis taklim. Aneuk-aneuk tanyoe nyang mantong ubit na balée nyang pat saboh, dua boh, lhée boh. Bahkan le balée ho watée jih. Bék na aneuk miet nyang hana peundidikan, leubeh-leubeh aneuk yatim. Allah neukheun, "Kadzabu bi ayatina." Peue teuma kadzabu bi ayatina? Kah kalawan lôn geupeugah lé Allah. Kah kapeusulet aturan nyang ka lheueh kupeugah bak droe keuh. Makanya udeb gata dalam keuadaan hana bahagia. Untuk leubeh jelas, Allah Taala geujaweueb dalam ayat nyang laén, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada Allah, maka persiapkan hidupmu dalam keadaan susah. Hana ubat nyoe. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Beurangkasoe mantong nyang plueng bak Allah, maka preh geubalah lé Allah Taala lagée nyoe macam susah teuh. Hana teunang-teunang Teungku meusiat. Pajan lé bahagia geutanyoe nyoe barô keuneuk-keuneuk glah bak masalah ka tadeungoe beureutoh gunong ipat. Óh lheueh nyan na meugah-meugah lom ipeugah lé ureueng. Inoe bak geutanyoe na akan teujadi macam-macam, nyoe ngon kon tapulang bak Allah. Tapi geutanyoe hana aman. Leubeh-leubeh na pirasat-pirasat nyang hana meunyeunangkan geutanyoe. Lam kon sibuleuen, dalam 2 minggu nyoe, Allah Taala neubri bala beurayeuk-rayeuk nyang keunong ureueng Islam. Meunyoe tanyoe tapeugah, "Alah, ma awaknyan pih keunong, geutanyoe ka hana peue-peue," nyan tanda geutanyoe kureueng iman. Hana tarasakan lé geutanyoe al-Islamu kal jasadil wahid. Peue cit malam nyoe tanyoe tapeugét maulid? Tanyoe hana bisa merasakan susah nyang na bak ureueng laén. Ureueng Islam nyang beutôi adalah ureueng nyang ék geupeubeutôi ata nyang salah bak gob. Kon carông peusalah gob. Hana hayeue tanyoe tapeusalah gob. Meunyoe memang tanyoe beutôi, ci peubeutôi ureueng salah nyan. Meunyoe memang geutanyoe hebat, ci peuhebat ureueng nyang gohlom hebat nyan. Meunyoe geutanyoe carông that, ci peucarông ureueng nyang teungoh bangai jih nyan. Bék barang-barang kaho ngon donya nyoe. Lam donya nyoe tanyoe hana barang-barang kaho udeb. Na aturan syara meutuwah. Maka alhamdulillah, nyoe ngon tapeubuet malam nyoe mubacut. Bunoe uroe takhanduri meuseu, meunyoe bunoe uroe na maulid, na berbagi makanan dengan ureueng-ureueng nyang tamu undangan, aneuk yatim, aneuk ureueng gasien, gara-gara na maulid, berarti lé geutanyoe ka tateubiet bacut bak ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Wahai Muhammad, na taturi lé gata ureueng tukang ilanya agama, geutanyong lé Allah. Pakon, ya Allah, Islam nyoe sabe-sabe hana aman? Nyan Nabi teungoh geupeugét prang. Malam baroe ban lheueh meunang prang, hana trok 3 minggu ka na keujadian lom bak sagoe jih. Sabe-sabe lam masalah. Dudoe Nabi neutanyong, geutanyong lé Allah Taala, geutanyong lé Rasulullah bak Allah, "Ya Allah, pakon ilée hana habéh-habéh masalah? Sabe-sabe Islam nyoe na masalah. Ureueng nyoe sabe-sabe, ya Allah Taala, na masalah." Neujaweueb lé Allah Taala, "Muhammad, ramé that munafék." Kiban awak munafék nyan, ya Allah? "Innal munafiquna wal munafiqat ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf." Kaum munafék didukong ata salah, ipeusalah ata beutôi. Nyan munafék. Geutanyoe kadang-kadang na cit meunan akai teuh. Alah meusigoe pih salah, han kapeusalah ju keudeh, jih dum ipeubuet salah. Na roh droeneuh ureueng keu meunan? Oh, han kupatéh. Nah, teubri gen di tanyoe na, teudige-dige teuh. Nah, salah tanyoe, teuh salah tanyoe iteupeue gob nyoe pép-pép teuh. Tiga salah kée deuh thai, jih salah tiep uroe hana kapeugah gob. Nah, alah meusigoe pih salah han kapeutaju ju keudeh. Mumpu atan. Roh meudukong ata salah, nyan calon-calon munafék. Alah peue lagée nyoe pakaian, geupeugah teungku jih hanjeuet meunan pakaian, hana hi ureueng Islam, hana hi tanyoe lam Islam ka hi ma geuh nyan. Nyan teungoh meubli, meuiblih teuh teungku. Teungoh meujén teuh. Pakon ék sampoe rot lagée nyan narit? Karena lé geutanyoe roh tapeuteubiet narit lagée nyan, karena lé geutanyoe teungoh dikuasai lé syaitan. Maka bék tapeubungéh droe keu ureuëng peubuet salah. Na ureuëng lam gampông jipeubuet desya nyan bék tajak dawa jih. Sayangi orang yang berbuat maksiat, benci terhadap perbuatan maksiat, sayangi kepada mereka yang sudah berbuat maksiat. Man peue tasayang keu ureuëng peubuet maksiat, ureuëng nyan teungoh talo hai geuhadapi syaitan, teungoh hai geuhadapi nafsu. Nyoe keu nyoe hai Teungku meutuah, peureulée balée pendidikan, balée agama nyoe beu-udeb. Balée agama beujalan, beunormal dalam kehidupan geutanyoe masyarakat. Alhamdulillah, di teumpat geutanyoe nyoe, ngon karena na acara nyoe malam nyoe, sehingga lé geutanyoe roh meutobat, roh meutobat bacut ka geubri keuseumpatan lé Allah. Fazalikal ladzi yad'ul yatim, paling tidak malam nyoe tanyoe hana tatiek-tiek beuh hana yatim. Mereka bahagia, walaupun nyang geutanyoe bi cuman percuma kepada mak dan keluarga anak yatim. Jangan lihat materinya, tapi lihatlah rasa peduli. Padum droe sagai aneuk yatim nyang na lam gampông tanyoe, meunyoe tasantôn tiep buleuen Teungku, meusigoe minggu sigoe pih até meunyoe dubnoe ramé teuh. Até tajok breueh, até tajok péng. Cara jih tameuripée-ripée, ureuëng droe na beuet nyoe. Ureuëng inong na beuet, ureuëng agam na beuet. Ilong i dayah lôn ideh di Rohul Mudi, yatim kon yatim, lôn peuwajéb seudeukah sidroe 1000 simalam. Nyang sabe-sabe yatim, yatim kon yatim jok seudeukah simalam 1000. Ramé ureuëng teukeujak u dayah teukeujôi. That jai aneuk miet botak, geutanyong putra biya nyang salah hai dumpu. Peue salah nyang ka bi botak-botak tu? Iteubiet u luwa komplek, kon putra ti hana itiek céléng mutlak. I dayah lôn awak han tem meuseudeukah ku cukup. Pakon bak pintoe rot kutuléh, rata balée nyan meutuléh bak papeuen na. Hareuem tinggai manusia kriet lam lampôh dayah nyoe. Ya. Hareuem gilho tanoh lôn bloe bagi ureuëng nyang bakhil keupada agama Allah. Meunyoe lôn teupeue aneuk miet hana itiek céléng, ya peugah lé keutua glah, biya sijih han item tiek céléng. Ka lheueh kuyue tiek, ipeugah han itiek jih. Nyan gadôh ôk lôn langsong cuko. Meunyoe trok mai, ma-ma kucuko. Ya. Meunyoe trok abu, ya abu-abu kupeusabat. Oh, geuatô lôn nyang geujok aneuk keu bak lôn. Dudoe ka geuatô tanyoe lagée. Lampôh tanyoe bloe, balée tanyoe peugét, dudoe le that peuraturan. Meunyoe hai pat keuraya geupeugah dayah droe geuh saboh. Ikei han kutem jak jajah brat-brat that. Meunyoe jajah harta ka jajah aju keudeh, nyang bék ka jajah peurasaan ku. Hana masalah ilôn. Trok ureuëng geujak protes nyang ka kreueh that peuraturan, aneuk miet hana tiek seudeukah ka neuk cuko. Meunyoe bék kucuko bék neumé keunoe, ka hana kuundang lôn aneuk droeneuh. Na kuajok surat u rumoh neuh, kumé saka-saka neuk ajok aneuk neuh bak lôn ka hana kuah. Lampôh droe kudumpu keudroe, kubloe keudroe, meusimete tanoh hana neubloe ka na atô lôn neuh, pat gampông lé droeneuh kuah. Han kutem lôn nunggu. Pakon ma biya meunan neupeugah peuraturan? Lôn sedang, lôn coba berbenah diri. Nyan aneuk-aneuk miet nyang na sajan lôn. Lôn pakat awak nyoe untuk berbagi kasih sayang. Leubeh-leubeh di antara awak nyoe ramé awak nyoe, siteungoh saho bak dayah lôn. Siteungoh aneuk miet na ma na ayah, siteungoh treuk aneuk miet nyang hana ma ladôm hana ayah. Nyang ladôm ma itan yah ihan. Nyang ladôm ma ina yah ina, tapi tupat tan. Geuintat lé ureuëng gampông na u dayah. Macam-macam teumeunden ni. Ha, dak gura-gura hi. Ha. Meunyoe teukeudi tapeugét filem jeupok kan, leubeh ureuëng. Leubeh ureuëng han sép filem. Na peue tarekam awak-awak thon. Ha, gata jai masalah retak-retak ubé teubalée jih. Aneuk miet retak-retak, aneuk miet yatim nyang dang-dang bunoe inoe. Na pike mangat hadapi awaknyan. Ilôn baroe jih hana lôn tu'oh hadapi, teuma lewat nyoe kan ka lôn tu'oh that cit. Artinya lôn ci maknai. Lôn ci nikmati kehidupan. Nyan tawoe hék-hék di teungoh malam. Kadang-kadang trok u dayah ka tuboh. Hana taéh lé tabeudôh lôn pré tuboh. Lé lôn tuboh, lé tuboh lôn seumeubeuet ya. Lé lôn seumeubeuet. Lôn éh u balée lôn éh. Nyan mi hana tajok péng keu awaknyan, bantai di tari. Abi aneuk beudôh lé. Hai bapu lé baru ko éh putra ka peukaru lôn. Lôn bian bi péng lé. Hai ka éh beuet ilée treuk péng, meunyo hana neubi péng han kuéh. Payah jok Teungku, droe ku lam sarong bantai nyan 6 ribèe ku le. 6 ribèe, 'oh 2 ribèe. Nyang meuhana 'oh 2 ribèe sajan teuh. Hanyé punyueng timpép-pép. Pajan ka kriet droeneuh. Ha, neupeugah teuh hana péng lakèe bak droeneuh, goh nyoe ka kulakèe hana neubi goh. Idot teuh. Ha. Meunyan nyan tunu kusit. Digé teuh. Ha, nyan teuh le-le ipeuék laporan, iteubiet-biet lam punyueng teuh. Nam tiga-tiga iék, nam 17, iék meusigoe ya peuék laporan. Ya lapor Abi Along ada kupiah. Le Abi silap lôn tinggai 11 treuk. Man 11 treuk ho ka icok iji. Man kupeue icok silap jih kah, salah kah ka thom sikai goe lôn. Dumpeue tateurimong laporan, stres teuh meunyan nyan. Nyang ka jeuet droe kupeugah bak ureueng nyoe, kiban ka hi awak nyoe biar teukeudeng lé ureueng. Kiban ka perkembangan awak nyoe daya. Awak nyoe karab puléh, neumeudoa sagai, bèk sampai puléh jih pungo lôn. Manfaat tahadapi nyan ureueng. Cuma inoe meunoe, ilôn pribadi lôn. Nyoe tamusyawarah, nyoe tamutuka-tuka pikiran. Nabi neupeugah, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairi hakaza fil jannah. Man kafalal yatim wa li ghairi ma'i fil jannah." Itanyoe nyoe sagai berharap. Ilôn lôn jak-jak, man bunoe biah na goh treuk, neugosok ulèe aneuk yatim kamoe tiat. Meu'ah syedara meutuwah beurayeuk, kon han lôn tem. Hana deuh donya bunoe kon. Ha, nyan lôn jak, lôn jak nyan até lôn treun lam moto, sang-sang lam ie lôn jak. Pitam. Ha, karena mungkin ka hék that. Ha, lôn peugah bak ureueng nyoe, nyoe neupeumeu'ah, kon hana lôn tem jok. Lôn cit ubat leubeh. Ka payah tumpang ngon ubat. Nyang ka jeuet alhamdulillah bunoe na geubantu lé gurèe. Nyan lôn jak-jak, lôn geusok, ilôn hana kupeugah droe keu ureueng geuakai. Bèk neupike droeneuh ban lôn tiep malam kupeutimang aneuk yatim lôn ureueng geuakai, kon. Ilôn kuteupeue droe keu ureueng brôk akai nyang ka jeuet kugosok ulèe aneuk yatim. Idroe na payah gosok lé ka geuh akai neuh. Ya. Ilôn brôk akai lôn. Lheueh brôk akai lôn manusia banyak dosa. Pakon lôn jak tiep malam, adak hék ku kujak. Teungeut hana meureumpok, adak hana teungeut meuhana peue-peue. Nyang peunteng lôn ngon aneuk nyan beumeureumpok siat. Adak hana lôn jok seudeukah, lôn meu'ah desya mantong. Lôn peukhém item khém, lôn gosok bak ulèe sigoe ka bèrèh lôn. Pakon? Brat that lôn karat. Nabi na meujanji akan neupeuamphon dosa ureueng gosok ulèe aneuk yatim. Padum ribèe ôn ôk na ateueh ulèe jih, geubileueng lé Allah, Allah geutudôh seberapa banyak rambut yang ada di kepala mereka. Insya Allah, janji Rasulullah, rahmat Allah, Allah akan mengampuni sebahagian dosa dengan sebab mengusap kepala para yatim. Ilôn manusia banyak dosa, nyang ka jeuet kujak sabé, kuteupeue droe keu le desya. Idroe hana payah kabeh jeuet keu aulia. Ha, ka jeuet teunak-teunak aju aneuk yatim, beli-beli aju ngon bong na. Ha, ngieng wét-wét dalam podron puthu. Na pura-pura rhom gen rhom meunoe. Akai budok untang ngon tuha. Desya ubé raya meutakui that. Tajeuet ngieng aneuk yatim menderita. Di mana rasa imanmu? Neupike droe aneuk yatim ban meunan-meunan hi nyan hana yum ih. Harga diri mereka, jaminannya pada Rasulullah. Aneuk yatim, seulama jih mantong usia yatim, nyan aneuk yatim nyan teungku na sifeuet Nabi saja nyan. Nabi lahé lam donya nyoe dalam keadaan yatim. Aneuk yatim nyang mantong manyak-manyak, nyang usia jih mantong manyak, mereka sedang menyandang sifat khusus nyang na bak Rasulullah. Soe Nabi Muhammad? Aitam, aneuk yatim, lahé ayah, lahé mak, lahé u donya, hana lé ayah. Droeneuh mak nyang ka janda, linto droeneuh ka geuwoe bak Allah. Tinggai aneuk yatim sajan droeneuh sidroe dua. Bèk gundah neuh, bèk weueh neuh, hana hina droeneuh jeuet keu ureueng inong janda. Jaga agama, neujaga aneuk nyang geutitép lé Allah. Sayang that Allah Taala keu droeneuh. Pakon geupeumeuninggai lakoe droeneuh lé Allah? Nyang peurtama ngat bagah na jawaban, karena ka trok ajai. Nyoe ka hana dawa lé keuh. Pakon meuninggai lakoe droeneuh? Ka trok ajai. Jeuet meunan tajaweueb? Jeuet. Ha, ka abéh saboh masalah. Putra abéh saboh masalah, ka trok ajai. Nyang keudua, idroen desya neudum. Geuneuk peuamphon desya droeneuh lé Allah ngon cara geucabot lakoe neuh. Karena ka trok ajai meuninggai, geukeubah lah aneuk yatim sidroe. Aneuk yatim, aneuk lakoe neuh nyang droeneuh peulahé. Tolong jaga mereka sampai dengan mereka baligh. Berikan kasih sayang yang sempurna ngon cara tabri ilmu agama. Neupeutimang jih beugöt. Neuseumanoe jih, neuboh sabon bak badan jih, neulhab, padum ôn bulée na bak badan jih, nyan dub nan desya droeneuh, itreun sigoe ngon itreun ie neuseumanoe jih nan teupeue. Ini adet-adet bèk na cuti-cuti nyan. Bèk teuka batat aneuk yatim kan lakée puwoe bak nek, kan lakée jok keu abu, imè lakée jok bak abu, kan payah sigoe ngon lhab. Neumita jaga phan neukueh sampai. Nyan meunyoe droeneuh ureueng inong nyang neupeutimang aneuk yatim sajan, neudhôt aneuk droeneuh meublek-blek mata. Tiba-tiba teuh neudhôt nyan jitahe, ie mata meuléng-léng, karena dia tak sanggup menerima. Apa salah dia? Cukup bahaya teungku, kan aneuk yatim tok beuh. Droeneuh na aneuk droeneuh mantong na yah, mantong droeneuh. Artinya mantong mak, mantong yah. Aneuk nyang reutak-reutak nyoe, nyoe bèk neudhôt-dhôt nyoe. Bahaya aneuk nyoe meunyoe neudhôt. Peue bahaya? Di saat neudhôt neumeusu raya, dia itu bengong. Tahôi. Meublek-blek aneuk mata. Nyan teungoh tanyong lôn peue salah ku mak? Peue salah lôn sampai neudhôt-dhôt lôn neumeusu bibir raya? Nyan aneuk geutanyoe meurunéng. Ie lakée éh sapat ngon geutanyoe, padahai jih ka rayeuk, ka ijak sikula TK. Na teumpat droe éh, tapi sok-sok jak éh droe, jak peuéh droe, jak éh sajan geutanyoe. Tanyoe hana paih badan teuh, ataupun na janji ngon abu, memang ka hampah. Hai cara meutuwah nyoe aneuk nyoe, nyoe jipeureulée gaséh sayang. Jak meulichan-lichan ngon droeneuh. Hana idong dayong, hai mak hana jak lé droeneuh hana neuwoe-woe. Lôn kok tinggai pukul droeneuh. Neubi siat kuéh lam leumong droeneuh. Itanyoe óh watée aneuk jak éh lam leumong taki hai bék keunoe kuweuet kuraya hék kukuyak kuwoe blang lipat. Beungéh geutanyoe. Nyoe aneuk nyoe teungku iklik. Nyan maté sidroe nan hana idong peugah. Ilôn kutu'oh ata nyan kan pulaén. Lôn tanyong bak aneuk miet nyang cut-cut nyoe dayah. Lôn kalon aneuk yatim nyang manyak-manyak nyang mantong ubit-ubit. Artinya nyang mantong usia SD, mantong glah 2 SD ka geuamé u dayah karena hana soe jaga. Lôn tanyong bak ureueng inong lôn, bak peurumoh lôn. Neutueng keudroe meudah, lôn hana kuuroh meunyoe binoe rayeuk. Nyang peurtama hana lôn dayah kadang. Ék neuuroh meunyoe ubé-ubé nyoe. Hai meunyoe ubé-ubé glah 2 SD ka mantong payah taseutét bajée meunyoe i rumoh ka. Payah taseutét bajée, nyan tajok ija krông beungoh seupôt ka gadôh. Hana itheun siuroe cupo. Nyan yue bloe kupiah sikha uroe waboh. Tabloe kupiah beungoh. Cok uroe teuk hana lé kupiah hai. Kadang nyang hai nyang ka tamong tamjih hana kupiah ko. Na kutoh lé biya ka gadoh na bloe laén deh. Iji jawaban droe nyan. Padahai kon gadoh kupiah. Lam seumeujid ipai kubah. Ladôm aneuk miet lheueh tabloe silop beungoh cok uroe ka gadôh. Kon gadôh, i gampông hantom isok silop, sehingga teutabloe lewat nyoe pat ya isot inan tinggai. Hana biasa, ipeugah silop ka gadôh, padahai kon até tapeuriksa bak kitameh seumeujid. Bak diyun seumeujid inan silop. Artinya lôn ci pahami. Óh watée nyang lôn peugah watée hana ureuëng, watée hana ureuëng i dayah nyan, ureuëng teungoh teungoh-teungoh hana jamé. Bunda teungoh geuduek inan ikeue, ataupun na mak lôn, ha, mak lôn, lôn mantong ureuëng chik sidroe treuk. Ayah ka meuninggai, mak mantong alhamdulillah. Ha, lôn meudoa beupanyang umu ngat na ureuëng meudoa keu geutanyoe. Nyan ka jeuet bék barangkaho tanyoe ngon ma teuh. Ngon yah teuh bék barangkaho. Nyai tanyoe teuka bahagia, meuhi bahagia udeb, rumoh teuka lheueh, moto teuka na, péng teuka na, nyan kon carông tanyoe mita péng. Maka ingat, katakanlah alhamdulillah. Selanjutnya katakan, "Allahummaghfirli wa liwalidayya." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya ureuëng chik lôn. Pakon geutanyoe ka na rumoh, hana hebat tanyoe tamita péng ku. Meunyoe tapeugah tanyoe ka le that péng, le cara gob dimita péng, tapi gob gohlom lheueh rumoh. Pakon geutanyoe ka lheueh rumoh? Di saat geutanyoe tareumpok nikmat dalam dunia nyoe, ketahuilah dan yakinilah, doa ibundamu sudah diterima satu lagi. Mak tanyoe watée tanyoe mantong maya, nyoe uroe nyoe droe nyang ka jeuet-jeuet keu ma. Na tanyoe tameudoa keu aneuk teububrok akai aneuk nyoe. Nyan teungoh tapeuratéb teungoh maya, ataupun teutangieng jih teungoh yé. Ya Allah, neupeubahagia aneuk lôn, ya Allah. Meunyoe teukeudi aneuk inong geubri keu geutanyoe lé Allah, uroe malam tameudoa, "Neubi, ya Allah, aneuk lôn beuseuhat. Neubi jih nyoe beubahagia, ya Allah. Beujeuet keu ureueng inong nyang tem ibadat, nyang saleh, nyang salehah. Neubi, ya Allah, aneuk lôn beumeureumpok lakoe, nyang tem ibadat, nyang tem tu'oh jaga agama jih. Neubi, ya Allah, aneuk lôn beukaya, beusaleh, beutakwa, beubahgia jih, ya Allah Taala, dunia dan akhirat. Nyan doa ma keu aneuk. Uroe nyoe tanyoe ka na rumoh, nyan kon carông tanyoe mita péng geuh. Dum ureueng le péng geuh, tapi rumoh geuh gohlom na. Pakon? Doa ma geuh mungken hana göt. Tanyoe uroe nyoe ka na honda barô. Mak tanyoe geumeudoa keu geutanyoe, hana deuh tadeungoe lé geutanyoe. Tapeugah bak mak, "Ai mak, gata hék ku lawét nyoe keuh. Nyan kuyak intat aneuk miet u rumoh sikula, neukira ju le kuyak intat nyang beungoh nyang kuyak jok sikula. Óh lheueh nyan iwoe sikula payah lôn aco honda meulimpah brôk ka. Hana meubereh piléh até, hana teurimong muba piléh." Óh lheueh nyan woe sikula ka kuyak intat bak beuet. Nak meuna honda-honda laén saboh na. Alhamdulillah, ipeugah. Nyan takheun idéh. Nyan meulikot tanyoe, mak tanyoe geubeudôh gak seumayang kada. Nyan lheueh seumayang nan teupeue keunoe, "Ya Allah, neubi péng keu aneuk lôn ngon ibloe honda saboh." Hana treb keumudian ka na honda. Kon gara-gara tanyoe ka kaya, doa ma teuka geuteurimong saboh teuk lé Allah. Doa ayah tanyoe ka geuteurimong lé Allah. Nyan keuh jeuet alangkah sangat durhakanya ureueng nyang hana peutimang ureueng syik. Ladôm ureueng geukheun, "Lôn nyang lagèe nyan neupeugah biya hana kuat peuté. Pakon? Ilôn manyak-manyak kubrôh jih maté ma ku. Hana geureumpok meudoa keu lôn ka meuninggai geuh nyan, até meulahirkan keu lôn meuninggai geuh. Pajan geureumpok meudoa?" Ipike lé jih, lé nyan keuh jeuet keu lôn na ideungoe. Nyan até iéh lam pruet mai macam geumeudoa, "Ya Allah, Teungku beuseulamat, beu reupok jak u donya adak maté lôn, jih beupanyang umu, ya Allah." Kan hana geumeudoa lé Allah, lé ma keu aneuk. "Ya Allah, Teungku bèk reupok teubiet beubicah lam pruet." Hana Teungku ma lagèe nyoe. Maka tasyukuri bacut nikmat Allah Taala pakon. Ilôn lôn kalon nyang lôn peugah hana nyek-nyek nyoe. Nyang teuingieng hana ureueng laén. Teungoh duek-duek kadang ngon mak lôn ataupun ngon ureueng inong lôn. Icok ulèe jak peuéh, jak éh ateueh leumueng. Ateueh leumueng mak lôn jak éh, ataupun ateueh leumueng bunda, ijak éh. Nyan ie mata meuléng-léng. Kadang-kadang geudeng lé bunda, "Hai, keupeue kajak éh keunoe?" Hai daud. Imat bak pagi éh punyueng, dudoe ie mata meuléng-léng, até ka iteupeue nyan kon ma droe. Ka malèe ibeudôh barô iplueng. Lôn peugah bak bunda, bèk neudeuet-deuet ie. Ijih teungoh peureulèe gaséh sayang. Lôn tanyong teuk até sidroe-droe, "Kah pakon ka éh bak bunda, teuka lé ka éh pakon ka klik?" Hana idong jaweueb. Nyang na meunoe ipeugah, "Abi mak lôn meunyoe woe." Beuh peue tajaweueb lôn. Nyoe keuh nyoe keuluhan nyang na bak aneuk yatim. Tanyoe han tatem peutimang awak nyoe. Yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yad'ul yatim. Peucundang geutanyoe dalam agama. Maka bèk lé macam-macam cara meutuah. Wala yahudduna ala ta'amil miskin. Ureueng nyang han tem bri makanan kepada ureueng nyang dalam kelaparan. Ureueng nyang han tem bri ketenangan, han tem bri ketenangan bagi ureueng dalam kesusahan. Paling tidak geutanyoe bisa menghibur saudara-saudara geutanyoe. Khairun nas yuntafa'un nas, kata Rasulullah. Manusia terbaik adalah manusia yang bermanfaat untuk orang lain. Kiban cara tanyoe bermanfaat untuk orang lain? Kurangi perbuatan yang tak berfaedah untuk agamamu. Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nih. Di antara tanda-tanda kebagusan Islam nyang na bak geutanyoe, tanyoe mampu meninggalkan perkara nyang hana penting untuk dunia dan akhirat. Tapi meunyoe udeb tanyoe lam donya nyoe, le buet nyang tanyoe peubuet, donya tan faedah, akhirat pih hana peureulèe. Nyan geutanyoe ureueng nyang maken siuroe maken reuleuh Islam nyang na bak geutanyoe. Nyoe bahaya ngku. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bèk maté geutanyoe keucuali beudalam Islam. Maka tausahakan uroe dan malam. Ha, beurôh tanyoe ureueng nyang maté dalam iman. Kiban cara ngon maté dalam iman, amalkan Islam nyang na geubri lé Allah Taala keupada geutanyoe di saat udeb dalam dunia. Kiban cara ngon ék taamalkan Islam, jangan jauhkan diri geutanyoe daripada tempat-tempat yang di situ ada dibicarakan ilmu agama. Beuramé neujak bak majlis taklim mak meutuwah, ngon udeb musyawarah untuk tapeutimang aneuk yatim sidroe dua nyang na dalam gampông, keu tatulông ureueng gasien nyang uroe nyoe meurumoh geutan. Nyan péng nyang lôn lakèe bak droen bunoe hon neumé biya, nyan péng lakèe bak kamoe. Reuncana nyang ka takheun akan tapeugöt rumoh hamba Allah umat Nabi Muhammad nyang geuéh deungon peuleupeuk bak sawét. Bintéh bak, bukon peuleupeuk sawét geuikat-ikat. Pat alamat Abiya? Di Aceh Tamiang. Meunyoe tanyong bak BMU Aceh Timu geuteupat, ureuëng nyan ka lheueh geujak u lokasi. Aneuk miet lam rumoh ubit-bit, teumpat tinggai geuhana. Nyan nyang ék tajaweueb, padahai nyang ék tajaweueb ilée lam buleuen nyoe. Padahai meunyoe ureuëng preh rumoh meulimpah jai. Na bunoe lom beurita. Bunoe dari Langkahan, na acara pengukuhan BMU. Artinya ureuëng inong-inong nyang geuikrarkan droe, geuneuk meuripée-ripée péng sabe-sabe beuet geuh. Péng nyan geupeugah geuneuk meuseudeukah, watée na peugét-peugét rumoh aneuk yatim ngon rumoh ureuëng gasien. Idéh i Langkahan bunoe. Teungoh duek-duek i Langkahan, bunoe acara cot uroe i Langkahan, Maghrib barô lheueh. Geupeugah lé keutua BMU Aceh Utara, geupeuleumah saboh rumoh aneuk yatim. Nan teupat geupeugét rumoh nyoe, ateueh lueng. Ateueh lueng, ateueh lueng rayeuk. Kareuna lampôh hana. Nyang na nyang keu ateueh lueng, nyan dimiyueb meunyoe patah alue nyan, meunyoe patah lueng, nyoe lagée nyoe rumoh. Nyoe keuh meunoe beuntuk rumoh. Imiyueb lueng, lueng rayeuk. Bak pineung geugleng-gleng, geuboh lueng, geupeuduek alue, peue-peue nyang na geuboh, nyan bak lueng nyan geuéh. Kareuna hana rumoh. Nyan inan geuéh, inan dumpeue, inan geumagun. Meunyoe teumpat ié raya ataupun patah lueng, beutiman saboh aneuk geulang lueng. Putra na jawaban bak droen malam nyoe. Nyoe umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad nyang tapeugah nyoe. Man bak droen putra na pikiran Nabi ya? Ilong nyoe teungoh lôn peugah bak droen. Artinya teungoh tamusyawarah. Kalau seandainya na di antara ureuëng droen nyang mudah rezeki geubri lé Allah, padub teuma kamoe jok, hana meuhai teungku rumoh kan maya ya. Nyoe ilong nyang teungoh lôn pike ramé-ramé ngon ureuëng nyoe. Lôn mohon doa dan dukungan bak ureuëng droen. Nyoe nyang na dalam pikiran lôn, pat kumita péng beuh, kuneuk bloe tanoh lé keu jih. Andai kata na ureuëng jok péng keu peugét rumoh, beuna tanoh. Sering teungku tabloe-bloe tanoh keu aneuk miet nyan. Meunyoe biet-biet hana tanoh, nyan tanoh-tanoh tabloe. Pakon lôn tabloe tanoh? Karena syarat meurumpok rumoh bantuan meunyoe nyang aturan pemerintah tanyoe, barô na rumoh beuna tanoh droe, beuna rumoh awai. Nyang nan ureuëng gasien geuéh i lampôh musara, pat lampôh abu geuh ubé raya man. Ureuëng gasien tanoh geutan, rumoh geupuwoe lom. Nyang meunyoe lagée nyan gasien meunyoe hana tanoh, meuti that ngon meuninggai nyang ka jigaéh lam penjara jih. Hana bantuan ngu. Hana ikira, han jeuet ibi peugah. Pakon han jeuet ibi, han sép syarat. Man putra sép syarat barô jeuet ibi bantuan, meuninggai geuh. Putra lé syarat meurumpok bantuan lam nanggroe nyoe. Beulagée syarat bantuan meurumpok PKH, rumoh beton bubé raya. Meunan syarat meurumpok bantuan. Bereng. Nyang meunyoe lahé pancuri ukeue ramé-ramé, bèk meudaleh gob. Aneuk yatim nyang hana tapeutimang, até rayeuk jeuet keu toke sabe. Lôn ka lheueh kupareksa, ka jeuet kujeuet peugah. Rata-rata awak nyoe nyang ka ipeubuet, ipeubloe ata hareuem, meunyoe kon aneuk ureuëng gasien, aneuk yatim. Pakon ma ipeubloe ata nyan? Abéh pungo gob-gob duek, ma i rumoh sakét. Iya adoe ideuk i rumoh. Hana haleue laén bak jih. Nyang na haleue bak jih ma ibu bereh. Masalah reuloh nyoe jih hana tinggai ni. Nyoe geukheun teungku ngon gara-gara hana tapeureumeun rusak agama Allah. Pakon ék jeuet keu rusak? Karena geutanyoe han tatem meupeuna-peuna ata nyang dipeureulée dalam agama nyang keubutuhan awak nyoe. Nyang lôn peugah bunoe, droeneuh kakak lôn, mak lôn, nyang na aneuk yatim sajan nyoe. Allah Taala geuneuk peuamphon desya droeneuh. Lôn beuterima kasih malam nyoe bak droeneuh, mak nyang na aneuk yatim, nyang ka neubi aneuk droeneuh siat jak keunoe. Nyan intan berlian dan permata nyang na bak droeneuh neujaga beugét. Meusoe-soe teungku. Ék bloe intan berlian dalam dunia nyoe. Kon mandum ureuëng ék geubloe intan dan berlian. Meunyoe méuh ramé ureuëng ék geumiliki, tapi intan dan berlian hanya orang-orang kaya terpilih yang sanggup memiliki intan. Nang keu jeuet ureuëng nyang jeuet keu aneuk yatim nyoe, meusoe-soe ti. Ma aneuk yatim nyoe hana barang-barang gahong. Droeneuh nyang ka jeuet keu ureuëng nyang peutimang aneuk yatim, adak ban barangkaban katakanlah alhamdulillah. Allah geuneuk teurimong doa droeneuh sabe-sabe cupo dan tebu. Nyan meunyoe neumeudoa keu aneuk yatim, neupeugah neumeudoa bak Allah Taala beumudah raseuki mak aneuk beuh, gét mak. Nyan gét mantong ikheun, mudah raseuki droeneuh. Meumeri gob nyang hana mudah raseuki, 'oh watée ka geubri lé Allah Taala ka hana neubi keu jih. Neubloe mi goreng sidroe neukhom-khom idéh keudéh. Hana neupuwoe keu jih. Até peugah phon yue meudoa bak jih. Hanjeuet teungku meunan. Nabi neupeugah, "Khairul buyut buyutun fihil yatim yukrimuhu." Rumoh paleng gét lam donya nyoe adak brok bak mata tanyoe, gét bak mata Nabi. Nabi neupeugah, "Istana dalam dunia adalah rumah manusia, rumoh umat lôn nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim." Aneuk yatim nyang na dalam rumoh, ureuëng nyang na dalam rumoh geupeumulia aneuk yatim. Rumoh nyan paleng mewah bak mata lôn, geupeugah lé Rasulullah. Nabi meunyoe mantong udeb neuh, meunyoe mantong na droeneuh, hana pernah Rasulullah neulewatkan hana neutamong neujak jeungeuk. Hantom neukeubah. Ziarah Nabi, jak saweue Nabi, Nabi tieb uroe, ateueh nama na watée Nabi hana neuistirahat. Na neuistirahat siat Rasulullah, óh lheueh neubeudôh Nabi neuwét-wét neujak bak rumoh ureuëng gasien jak jeungeuk aneuk yatim. Nabi neupeugah, rumoh paleng gét lam donya, rumoh nyang na aneuk yatim, nyang dalam rumoh nyan, ureuëng po rumoh nyan geupeumulia aneuk yatim. Rumoh paleng brok, rumoh nyang na aneuk yatim, nyang dalam rumoh nyan, ureuëng po rumoh nyan geuilanya aneuk yatim. Maka droe-droe nyang na aneuk yatim lam rumoh, berbahagialah. Nabi geuakui droeneuh orang hebat. Rumoh droeneuh adak bintéh, adak bintéh trieng meuseu, aleue taneuk, neuéh ateueh kasoe brok. Tapi Rasulullah neuakui rumoh droeneuh nyoe istana. Nyoe nyang susah teuh, tanyoe nyang gohlom-gohlom yatim aneuk miet. Maksud jih apa ya? Nabi neupeugah rumoh paleng gét, rumoh nyang ramé aneuk yatim di dalam, nyang na aneuk yatim, ureuëng rumoh nyan geupeumulia aneuk yatim. Nyan rumoh paleng gét. Mai kamoe nyang gohlom yatim bagi ya biya, neumeudoa beumati lakoe. Ha, mana payah meunan? Bék cit. Hana payah. Ha, dan nyoe teuka tapeugah lagée nyoe, na ureuëng geupeuteubiet nari nyang kon-kon. Mangat that jih akan yatim, that na bantuan, that na seudeukah, that na santunan. Ladôm ureuëng inong cabak-cabak keudéh babah geuh. Na tajok seudeukah beu keu yatim ka geumpép-pép geuh lam jurông. Mangat that jih akan yatim lagée nyoe. That na seudeukah jih. Kali peusapai péng, jak jok lé keu yatim. Hai cupo, meunyoe memang droeneuh hawa neuh aneuk droeneuh beulagée aneuk yatim, neumeudoa beumeuninggai lakoe neuh. Ngat sigoe tasantun hana peue-peue. Meunan cit droeneuh ureuëng agam bék beurangkaho neumarit. Meunyoe memang neupeugah aneuk yatim saát na santunan, hana masalah. Neulakée bak Allah beumeuninggai ju keudéh droeneuh. Ngat tasantun aneuk droeneuh. Aneuk yatim nyoe putra nyang hana irasa jih. Beutôi-beutôi sét udeb aneuk yatim. Lôn kurasa keudroe kuliboh. Lôn yatim lôn. Nyoe nyang duek ikeue droe lôn yatim. Teungoh lôn beuet di mudi lôn jeuet keu aneuk yatim. Adék-adék lôn lhée boh dalam keuadaan yatim. Lôn peutimang adoe nyang yatim, lôn peutimang mak lôn sibagai fakir miskin. Seumampu lôn. Bacut, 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 lôn tak-teh, tak-teh, di ateueh naseuhat-naseuhat gurée, di ateueh doa-doa ureuëng syik, dukungan ureuëng-ureuëng nyang na di lingkaran udeb lôn, geubi seumangat. Makanya lôn cok keusimpulan, jangan pandang sebelah mata anak yatim itu. Nyoe aneuk yatim nyoe memang jih yatim. Uroe nyoe jih yatim. 40 thon treuk aneuk yatim nyang manyak-manyak bunoe, nyoe jih paleng kureueng jeuet keu keuchik lam gampông nyoe. Keuchik lawét nyoe ka meuninggai kah? Hai 40 thon treuk. Nyoe uroe nyoe umu keuchik 50. Meunyoe teukeudi na umu geuh 40 thon keu keuchik nyan, kan siteungoh ureuëng. Kiban siteungoh ureuëng hai ka jawai teubiasa hai 90 thon. Nyoe kan kong meunoe keuchik jawai. Artinya han normal lé. Kadang-kadang meutrok ha umu ka meuninggai. Meunyoe bak adat aneuk manyak nyoe singoh jeuet keu peumimpin. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Uroe nyoe masa geutanyoe, ukeue maté geutanyoe masa awaknyan. Meunyoe donya gohlom kiamat, aneuk yatim nyang tangieng lé geutanyoe bunoe kon, nyan lam kawan aneuk yatim nyan na DPR Aceh Timu ukeue. 40 thon ukeue jih ka rayeuk ih. Meunyoe pergaulan jih gét, jih akan menjadi orang yang terpercaya di antara mereka. Dan jih jeuet keu DPR kadang, jeuet keu ureuëng hebat kadang, jeuet keu ureuëng kaya kadang. Meunyoe andai kata hana beutôi bak tadidik uroe nyoe, dia juga akan menjadi pecundang, ureuëng nyang berkhianat, dalam dunia nyoe kepada agama Allah, maka jangan pandang mereka sebelah mata. Meunan di lôn secara pribadi lôn. Teukeudi uroe nyoe lôn barô lôn peugah, watée ban-ban meuninggai ayah lôn, lôn, nyan lôn weueh lôn cit. Tadi. Dubna tadi hana teuntang peugah. Teungoh taya beuet, yah teutan lé, kitab tan soe bloe. Makanya lawét nyoe aneuk yatim nyang na i dayah, lôn ci bri keuteunangan keupada awaknyan. Walaupun meukarat teukadang-kadang, tapeugah meukarat, nyang kubée buet hana meukarat, hana geujak bri meukarat di Allah. Leubeh-leubeh ureuëng jak beuet. Nabi tika geujamin, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma hammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Beurangkasoe mantong nyang seutia deungon iéleumé agama, nyang hana piôh-piôh jak mita iéleumé agama, Allah Taala han geupeususah ureuëng nyan dalam dunia. Masalah rezeki akan geupeumudah lé Allah. Sama lagée Allah Taala peugah, "Wa may yattaqillah," orang yang bertakwa, "yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng takwa hana masalah lam donya, geupeuglah lé Allah, andai kata na masalah, geupeuglah lé Allah, dan andai kata gobnyan peureulée biaya, geupeumudah biaya jih lé Allah. Geusoe geujok lé Allah harta nyang banyak tanpa disangka-sangka keupada ureuëng nyang takwa keupada Allah. Mantong tanyong lé geutanyoe, berarti mangat jeuet keu ureuëng takwa, kiban cara lé ngat jeuet keu ureuëng takwa. Jeuet teungku. Kiban cara? Bék tanyoe jaweueb. Tanyoe jaweueb bak Rasulullah. Kiban geujaweueb lé Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah." Kalau kamu bertanya, bagaimana cara menjadi orang takwa sehingga engkau mendapatkan kemuliaan di sisi Allah? "Inna akramakum indallahi atqakum." Sehingga engkau mendapati di sisi Allah karamah yang luar biasa. Teuh karamah yang luar biasa. Lagée Nabi peugah, "Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," nyan milék siapa? "Man tafaqahu fi dinillah." Soe ureuëng takwa? Ureuëng takwa adalah ureuëng nyang seutia deungon iéleumé agama. Beuet, seumeubeuet. Mak, meunyoe peureulée droen beusukses dunia dan akhirat, aneuk neuh neupeuteumpat bak dayah. Man bék kuajok sikula biya, neujok dayah ilée. Meunyoe ka itong seumayang ka beureh, ka ituri haleue hareuem, jih ka rayeuk, ijak sikula barangkaho. Ureuëng sikula nyan na peureulée lam donya nyoe peureulée? Pakon hana peureulée, pakon peureulée ureuëng sikula? Meunyoe hana ureuëng sikula, soe gamba nyoe, soe gamba jih? Soe peulaku nyoe, soe peulaku jih? Teungku nyang jak u dayah geuseumeubeuet, awak nyoe seumeugét, ureuëng nyoe geuseumeubeuet. Bék lé teuh nyang meudawa. Nyoe lé tameudawa lé geutanyoe cula calo peugah nyoe peugah jih. Hana beutôi si nyoe, hana beutôi si jih. Hai. Nyoe gara-gara geutanyoe tameupaké sabe keudroe-droe teuh gadoh tamupép-pép, tamupupép-pupép sabe keudroe-droe teuh. Dubna laba icok lé kaphé uroe nyoe. Dubna kaphé icok laba di ateueh paké geutanyoe. Anco Islam uroe nyoe. Phon diadu geutanyoe peurasaan teuh. Dudoe diadu ekonomi teuh. Ureuëng Islam uroe nyoe nyang leumoh Islam uroe nyoe ka leungkap. Kaphé na yoi lé keu ureuëng Islam. Oh yoi ureuëng bangai tu. Ureuëng Islam lawét nyoe, bék ilée tapeugah ya geuh keu maté meukeudeb hana galak geuh lé. Tanyong meuteumé ureuëng gampông, kiban droe na hawa na panyang umu mantong kiam nyang lagée-lagée muda nyoe nyang kana ka hai lé. Mang kiban tameudoa meuninggai keudeh nyang pih bék ilée aku. Tau dong na teunang ku. Hana lé, hana lé harapan sapeue bak geutanyoe. Pakon? Ka keucewa lam udeb. Kaphé uroe nyoe iprang ekonomi tanyoe. Hana ya ilée keu ureuëng Islam. Cing nyang padum boh nanggroe ipoh ureuëng Islam na saboh deuh. Itimbak Palestina uroe-uroe malam. Iprang Suriah uroe-uroe malam. Dipicrok awak Rohingya, payah ilingkeue laôt. Bot-bot maté bak teungoh laôt, cukup jai ureuëng Rohingya syahid. Pakon ya geumaté kon? Ureuëng nyan geuplueng karena dipaksa. Meunyoe teukeudi han geutamong dalam agama Buddha, han geutamong dalam agama Hindu, han geutem ikot agama pemerintah, maka ureuëng Rohingya nyoe akan dipoh udeb-udeb, itanom udeb-udeb. Aneuk-aneuk geuh diilanya. Mereka lari bukan takut dengan tiada harta. Ureuëng nyan kan ya keu maté. Nyang geupeuseulamat lé ureuëng nyan agama. Awak Rohingya wajar taseulamatkan. Kenapa? Karena mereka lari bukan ingin mencari kehidupan dunia. Mereka lari untuk menyelamatkan agama Allah. Nyang na sajan geuh, awaknyan teungoh dihijrah. Lagée bak masa Nabi geuteubiet dari Mekah geujak keudeh u Madinah. Nyang taneuk peugah, soe na ureuëng Islam nyang beudôh? Tanyoe na tabeudôh, alasan atoran donya. Anjeuet lah, kapulan lah. Kaphé dipoh ureuëng Islam, watée ureuëng Islam geuneuk beudôh, geuneuk jak balah ureuëng poh syara ma geuh, ureuëng poh syara dalam agama geuh, ka hanjeuet. Melanggar HAM ka pulan, ka pulen. Mandum ya kepada peraturan nyoe. Kok bisa? Karena ekonomi tanyoe uroe nyoe bak jaroe gob. Putra na tanyoe uroe nyoe taandalkan. Kalau kita ingin mengalahkan mereka, hana peureulée lé jak muprang, kafé uroe nyoe han jak timbak lé ureuëng Islam. Hana jak teumike lé jak bom-bom ureuëng keu jameun. Kali hana peungalaman bak Perang Donya Keudua. Padum boh nanggroe papa gara-gara prang. Beulanda péh woe gampông. Kon gara-gara talo, abéh péng. Abéh péng jipo. Payah woe ngon tapak. Budé-budé inoe keubah, hai po lé. Beulanda até ikut até iprang Aceh jameun, iprang Indonesia jameun. Peue na talo? Kon talo, abéh biaya prang. Padum sineuk aneuk budé, padum sineuk aneuk bom. Imé mato tank, trok keunoe mato nyan anco. Padum yum mato tank, padum yum pesawat ih. Jai that abéh péng untuk prang. Jepang, nanggroe-nanggroe Islam, Amerika, lheueh dijak bom nanggroe Jepang, 40 thon Amerika rab payah teundeuk, abéh péng bak ipeugöt bom. Nyan bak ibloe bahan nyan. Oh, pura-pura prang. Maka uroe nyoe awak nyoe hana jak teumike keu jak timbak ureuëng Islam. Hana jak teumike untuk iprang ureuëng Islam. Diprang ureuëng Islam uroe nyoe lé kafé ngon cara memerangi ekonomi. Diperalat geutanyoe, iperbudak geutanyoe. Diiming-iming gaji nyang besar, diiming-iming dibi bonus, ibi bantuan, keu lheueh buet tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe bangai. Han tatem peubangai-bangai droe teudeuk, meulimpah yo teukeudeuh, yo geutanyoe di ateueh keujahatan dunia, geutanyoe uroe nyoe lupa terhadap janji Allah. Pakon lupa terhadap janji Allah? Padahal nyan keujahatan, tarkul ta'allum min kabair. Tinggai mita iéleumé, desya rayeuk. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar keujahatan karena keubodohan. Meunyoe teukeudi tajak beuet sabe-sabe kadang gasien teubagi, geupeugah lé nyang karang kitab Jarumiyah. Ulama aulia Allah nyang gobnyan geupeugah susunan cara membaca mufradat Arabiah nyang geuboh nan deungon kitab Jarumiyah. Dalam manaqib beliau, beliau menulis, "La li sahibil ilmi mahqutun." Tidak ada cerita bagi penuntut ilmu agama mereka hidup di bawah kolong jembatan. Tidak akan pernah terjadi bagi para penuntut ilmu yang setia dengan ilmu agamanya, mereka belajar agama untuk mempertahankan agamanya, akan Allah Ta'ala biarkan mereka dalam menderita. Hana cerita anggu, ureuëng jak beuet nyoe geuwoe gampông deuk-deuk droe, gohlom na dalam sejarah. Meunoe meutanyoe nyoe. Nyoe geutanyoe mandum rata-rata geutanyoe nyang sagoe nyoe, geutanyoe ureuëng syik, rohani teuh. Ma tanyoe, yah tanyoe, bahkan aneuk-aneuk tanyoe, geutanyoe ureuëng syik rohani teuh abu. Abu di dayah. Abu Paya Pati, umi Paya Pati. Na ci kalon ma. Pajan abu na pernah geujak u blah? Nyang na abu istiqamah bak neuseumeubeuet. Neubeuet, neuseumeubeuet, neubeuet, neuseumeubeuet, neubeuet, neuseumeubeuet. Bahkan, le geutanyoe mita péng ngon gobnyan mita péng. Bahkan meugeumita tam péng nyan. Geutanyoe ureuëng biasa, teungku-teungku biasa, geutanyoe aneuk-aneuk miet. Geutanyoe tatamong kaluet dalam buleuen Ramadhan. Abu lam buleuen Rajab ka geutamong dalam kaluet. Leubeh awai geutamong dalam kaluet, geujak koh hubungan deungon dunia nyoe. Inoe juluk nyoe, Ngku. Ha, inoe juluk nyoe. Nyang na lagée moto abu, angkah abu saboh mubati, mubupati hana moto nyan. Na péng ku ngon bloe. Payah tapeugala lampu-lampu jeurak abu dan tiep-tiep. Mai abu pane péng. "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Bukan beliau cari, tetapi Allah sudah menjanjikan melalui Rasulullah, orang yang istiqamah dengan agama Islam, maka orang itu akan dimudahkan segala urusan rezeki beliau, rezeki mereka akan Allah Ta'ala berikan seberapa yang mereka butuhkan. Puya teh. Tapi tanyoe ragu teuh, nyan mita jok aneuk u dayah sama keuliek ép keu. Nyan mita jok aneuk u dayah meuhingeut keu, teubangai-bangai keu, teungi-ngi keu, teuwoe gampông bèk peugah haba ngon canggu keu. Ha, meunan ju peurasaan teuh lagèe ureueng jameun peugah, "Ho kamé aneuk keu, kuak mé u dayah." Nyan kamé u dayah, tapi keu ikah bèrèh that trok u dayah. Padum thon ka jok beuet, hai kuak jok beuet 7 thon, nyan meunyoe 7 thon ya beuet, até woe treuk na ipui peurai pajoh, ini pajoh geu janggôi. Boh soe teungku lam donya nyoe nyang kaya sampai geu janggôi? Awak marit nyan uroe nyoe payah ikeurija bak ureueng nyang beuet treb-treb. Nyoe kan menghina-hina teungku kan. Tetapi uroe nyoe, coba berjalan dengan jalur yang benar. Tanyoe lé tajak beuet, tabeudôh tajak sikula, peureulée teungku jak sikula nyoe. Tapi jak sikula bak peureulée-peureulée mantong. Nyang nyoe nyoe. Maksud teukeudi lagée masalah pula ureuëng phon. Nyan adak tatiek lam paya nyan pih udeb. Boh keupeue mat, jak sikula 8 thon. Peue bidang? Tajok-tajok aneuëk jagong. Nyan nyang meunurot lôn hana penting that. Sabab aneuëk jagong asai tasipreuk ateueh tanoh, bék ateueh aspal, tatai timoh jih. Masalah ileumé pertanian ngat na bibit unggul, oh silakan. Tapi meunyoe unggul, bék peugah unggul. Oh, watée takalon treuk, bék ilée tapeugah unggul kan? Unggul keu gob, meukeudroe han glah. Ha. Jeuet nggu. Jeuet. Tapi nyang brat peureulée uroe nyoe ileumé arsitek. Ha, untuk gamba bangunan. Ha, oleh nyan ileumé teknologi nyoe peureulée. Ha, lé ureuëng dayah ka geujak beuet, itanyoe nyang jak sikula, jak sikula bubit-bit adoe meutuah. Meunyoe gata tajak bak pertanian, jak pertanian bubutôi. Ci jak sikula ileumé nyang na bak gata, apa yang telah kalian miliki, tolong kumpulkan semua ilmu yang ada. Ci peugah siat, i Aceh nyoe, beuphui petani-petani mak-mak tanyoe nyang geujak u blang. Nyan teuh geuteupreuk padé ateueh ateueng, geuteupreuk bijéh ateueh ateueng, ateueh-ateueh rangkang meumuboh. Kiban cara tateumiké nyoe? Oh, nyan hana mungken, na biya nyan ka na peubangai awak lôn droeneuh. Ideh-ideh ilan imuboh kok. Ideh ilan imuboh kok. Pakon, beutôi-beutôi ijak sikula. Nyan ipeugét keulompok, mereka menciptakan pupuk. Nyan pupuk nyoe ibagi kepada ureuëng gasien, hana peubloe-peubloe. Padé mantong hasil jih, nyoe akan dipeubloe u luwa nanggroe. Hasil bagi bersama. Meunyoe lagée-lagée nyoe teungku galak, tabek gadôh tameupupèk-pupèk, gadôh tameudawa-dawa. Uroe nyoe pat nyang ka pakat keureuja aju, nyang gohlom pakat bèk tameudawa lé. Bèk meunoe, nyang ka pakat keureuja aju, nyang gohlom pakat meudawa lom. Nyan hai cah, nyang gohlom pakat tamusyawarah keulayi. Ha, leubeh-leubeh nyoe dak bak teumpat tanyoe na aneuk miet beuet, na aneuk yatim, na kon aneuk yatim, tabina beubeutôi. Meunyoe awak nyoe tapeusikula, peusikula beubeutôi. Óh lheueh nyan udeb nyoe teungku kon siat. Kon siat tok lam donya nyoe udeb. Nyang paleng treb teungoh uroe kiamat. Jadi bèk boh-boh keuseumpatan. Adék-adék lôn nyang gadis-gadis remaja, bèk boh-boh droe-droe meutuah. Leubeh-leubeh gata jak inong-inong, nyan beuleubeh treb gata jak beuet ngon ureueng agam. Pakon? Ureueng inong, an-nisa'u, al-mar'atu, madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan adalah sekolah dasar, pendidikan pertama bagi anak yang dilahirkan, itulah kaum perempuan. Droeneuh ureueng inong, TK aneuk daripada lakoe droeneuh. Ureueng inong beumalem-malem, bèk teungeut ngi. Bèk ngeut-ngeut alang. Ha. Man pat tamita ureueng inong model nyan, Nabiya? Hai na, kon bansa TikTok. Meunyoe ureueng inong meurumpok bak TikTok, boh panen. Nyan aneuk-aneuk icok-cok uroe iklo. Hai meunurot nyan mang. Meunan si gata ya agam-agam, mita ureueng inong beutari-tari, bèk tari-tari that. Han jadeh tari ureueng meuhana agama, na ureueng meulimpah tari, akhlak meulimong that. Nyoe kutanyong bak droeneuh ureueng agam, na ureueng inong meulimpah tari, boh idong imeuncong, bulèe mata ilintek, dumpeue bèrèh, jeulamé 30 manyam. Tapi teunak ma droeneuh dari Maghrib sampai suboh na jadeh tari. Hai rumpok woe bak mai bak simpang peuet tapeugah kuburan. Hana seulamat, hana hayeue tanyoe tari. Hana tari nyan relatif meunurot ureueng. Meunan si droeneuh nyang inong-inong bèk neumita lakoe nyang ganteng-ganteng that. Pakon? Meunyoe lakoe ganteng-ganteng that nyan beu siet. Han troe deungon tangieng ganteng. Bahkan meutamah deuk teuh. Aneuk geutanyoe nyoe tari nyan siat teupo sagai. Ganteng siat, tari siat, dang-dang na aneuk miet. Aneuk miet geutanyoe meulimong hana ipeureulèe. Hana aneuk lam donya nyoe teungku nyang bangga ima tari. Na tangieng geutanyoe aneuk miet lagèe nyoe, ijak selfie ngon mai. "Hai guys," ijak kheun teuh. "Hai guys, mamaku cantik nggak? Ini mamaku, mama, mama, mana mama lo?" Na meunan. Hana teungku lagèe meunan. Hana ureuëng jak selfie-selfie ngon ma, jak peuleumah-peuleumah foto ma bak ureuëng. Aneuëk miet geutanyoe, hai mak, aneuëk droeneuh nyang ipeureulée bak lakoe droeneuh. Hai soe lakoe droeneuh ka bu jih. Nyang ipeureulée lé aneuëk bak lakoe ma, yah nyang na tanggong jaweueb. Hai ureuëng agam, nyang ipeureulée lé aneuëk droeneuh bak peurumoh neuh. Nyang bak ma, ma nyang na gaséh sayang. Ma meunyoe ureuëng inong tari-tari that. Hana minah-minah bak mari. Siat hanjeuet gadôh lip bak bibi. Ukée hanjeuet keunong adang. Nyan bék ilée tapeugah teuh tagong kuah asam keueung, sari mi han masak i ruboh. Keupeue teuma ma model nyan? Até teuyoe péh sambai jroh. Hana ho tabang. Nyan deuh jurugoe jeulamé. Nyang ka jeuet droe uroe kupeugah uroe nyan, bék meuhai-meuhai that jeulamé, dua-dua manyam siteungoh lilang ju ilée. Ha, teungoh tateumiki lom, peue lé jeulamé meuhai-meuhai that, aléh pih meuh nyoe teungoh, teungoh meuhai meuh. Teungoh na meuh, tikangkan jaroe sapo. Preh lé. Dang-dang takueh ideh gumpang. Ha? Meunyoe la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, meunyoe bit beriman dan takwa, insya Allah. Insya Allah. Putra insya Allah. Hai tamé meuh po. Ha, jadi bék meuhai, karena takot-takot meunyoe meuhai-meuhai that tapeugah biaya nyan, biaya kawin nyan, ipeubuet curang jih teungoh. Ibeudôh iplueng nyang malée kon keuluwarga cit, jak meunikah sagoe nyoe, jak meunikah sagoe jih, malée keuluwarga. Ubé-bé ék imé lé linto barô nyan dubnan ju teurimong. Asai aneuk inong tanyoe, sinong tanyoe ka iteurimong dubnan jeulamé ka jeuet. Dan bék neuboh yue meuhai-meuhai that. Nyan neupeugah jeulamé aneuk lôn, 30 manyam. Nyan ibloe aneuk droeneuh, nyan ikubah bak simpang peuet hana salah gob. Ka lheueh ibloe teken kontrak 30 manyam. 40 manyam yue meuri na. Meunyoe awak agam carông hai meukawen, ku ibloe-bloe mantong Avanza keudroe. Ya. Nyan akra nyang ka tangieng-ngieng uroe nyoe. Jeulamé nyan apa ala kadarnya, atas nama kahi jeulamé mantong ka jeuet. Meunyoe teukeudi bit hai cupo, nyoe kupeugah bak droeneuh, kan? Nyoe putra lôn kupeugah tanyoe. Bék neulakée nyang kon-kon bak calon linto, bak linto aneuk neuh. Dan droe keuh nyak, bék kalakée nyang hana-hana bak lakoe keuh, koi cue tagom ndre. Nyan meunyoe meuhai that kalakée jeulamé, yak mé sabé bagi. Lôn nyang na jeulamé 20 manyam hana kutem ngon droeneuh. Iji galak geutanyoe meulimpah galak, nyang na deuh mata nyang ka sabé awak gila. Lheueh ipeubloe sabé, iteupeue lé polisi. Payah ék peulami lam peunjara. Keupeue teuma nyan? Nyoe karena akhlak cit hana pendidikan, kon kuat peugah keu lucu-lucu. Hi lucu bak droen, tapi bak lôn katanya hana lucu. Kon lucu nyan. Maka ureuëng agam nyoe beuneuteupeu droen cupo, lakoe droeneuh, yah aneuk miet droeneuh, hana ureuëng agam nyang reuncana ilanya peurumoh, hana. Mandum ureuëng agam keupingin membahagiakan anak dan istrinya sebahagia-bahagianya. Tetapi kamoe ureuëng agam ka lheueh kamoe usaha, dubnoe nyang na geubri lé Allah Taala, maka bahagia itu terima apa adanya. Bék tatuntut nyang hana-hana. Brok akai lakoe tateungoh, bék trok lagée Nabi peugah bak keuluwarga tanyoe. Bak akhé donya ramé ureuëng agam reuloh agama geuh, gara-gara permintaan keluarga, akhirnya mereka curang dengan agama. Roh geupeubuet nyang hana peureulée. Geupoh gob. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin, terlalu mencintai dunia akan menjadi malapetaka dalam kehidupan. Watée ureuëng brat that bulo keu donya, nyan salah-salah geupeungeut syahara geuh. Watée ureuëng brat that bulo keu donya, hawa keu rumoh raya, hana péng haleue geucok péng riba. Watée ureuëng hawa geuh keu kaya, padahai gobnyan hana tadroe geuh, hana nyang haleue geucok nyang riba. Hana haleue, hareuem. Hana hareuem, riba. Hana riba, syubhat. Keupeue lé geutanyoe udeb hi kaya that, meunyoe uroe akhirat jeuet keu apui nuraka? Ka hana peureulée tanyoe. Udeb bangga bahagia dalam dunia nyoe ikalon di gob, padahai tanyoe sitan bahagia. Mandum lakoe hawa geuh, peurumoh geuh beutari-tari. Hana lakoe nyang reuncana jak peubangai peurumoh, tapi hana mampu geupeulaku. Nyan até muthé-muthé ujeuen jipo kan, neupike lakoe droen galak geungieng droen jak-jak lam ujeuen. Nyan teugeungieng lakoe gob. Peue até geungieng peurumoh gob iduek lam moto, nyan gobnyan lam lumpoe geudeuh moto Avanza. Sehingga THI geupike lé gak rental moto jak bang tamén that na moto empat sehat. Galak geuh. Mandum ureuëng keuneuk peubahgia aneuk, mandum ureuëng keuneuk peubahgia keuluwarga. Hana ureuëng agam nyang reuncana jak peumeunderita peurumoh. Hana barang jiboh. Keucuali memang tanyoe ka tapakat milanya-milanya. Nyan brok akai nyan treuk. Meunan dilée droeneuh ureuëng agam. Bèk na peungeuet-peungeuet peurumoh neuh. Bèk na miyueb peurumoh nyang ganggot. Nyang peurumoh droeneuh aneuk gob. Nan teuduek habéh péng ma watèe operasi melahirkan keu jih simeuet. 7 juta. Kon péng bak mak droeneuh geucok. Na ureuëng inong melahirkan, aneuk geuh nyan uroe nyoe ka jeuet keu peurumoh nyoe. Nyan teuh geumelahirkan keu peurumoh, keu aneuk geuh, gobnyan payah operasi. Karena payah operasi, peugah dokto operasi, padub habéh péng, 7 juta keu operasi, 3 juta keu ubat, 5 juta keu rumoh sakét. Barô trok i peurumoh droeneuh, 15 juta ka ipeuhabéh péng mai. Até trok droeneuh jak mé tunangan na gak kheun lé yah tuan. Oh ka jak. Ai rencana ku na lakée aneuk droeneuh keu peurumoh lôn ataupun ka trok ureuëng tuha teulangke. Ka hana geukheun lé yah tuan nyan. Jeuet. Bèk ilée minggu keu niriwa. Pakon? Kuci peuteun keunira ilée. Keunira peue? 3 minggu keu niriwa gampông keurôi. Meugaduek teungoh mai. Na teuingat teuh, até lôn peuriksa gata bak bidan ureuëng nyan padub lakée péng. Nyan dari prokol trok bak panadol geukira. Até ma tuan geutanyoe mumè geuh macam-macam hawa geuh. Na geubloe boh timun 17 kilo, padub kilo. Geuculok-culok lincah. Kan hana ureuëng peuriksa trok keunoe. Artinya hana yah tuan nyang geukheun. Lôn kupeunikah aneuk lôn keu droeneuh. Hai nyak kubi aneuk lôn keu kah, kupeunikah. Syarat, jeulamé nyoe tanyong bak droe padub kadub jeuet. Tapi, bèk kameunikah ngon aneuk lôn, meunyoe gohlom abéh kabayeue péng lôn ngon péng mai. Padub abéh péng, kaci tanyong ngon jukeu droe nyoe 4 buet. Ma jih watèe lahé jih hana ie susu. Kubloe susu na ka teudup saboh kotak. Nyang peurumoh kah nyan 4 raya ampeuen. Lang-lang teungeut ipiep susu, rab bangkrot ku gara-gara aneuk peurumoh kah, calon peurumoh kah, bayeue lé mandum. Meunyoe lagèe nyoe teungku, hana keujadian lagèe nyan. Nyang keuneuk peugah bak droeneuh ureuëng agam. Peurumoh droeneuh nyan, barô rayeuk, barô geuneuk turi donya, barô keuneuk aman, barô tamat geujak sikula, barô tamat geujak beuet siat. Neureumpok lé droeneuh jeuet keu peurumoh droeneuh. Meusikrek bajèe ma geuh gohlom geurhah. Meusikrek lukôm yah, lukôm ma gohlom geurhah. Meusaboh luweue yah geuh gohlom geucucu. Tapi tiba-tiba jeuet keu peurumoh tanyoe. Sah ma tuan ngon yah tuan, geujok aneuk bulat keu geutanyoe. Ngon modal cuma 15 manyam. Ciboh yum ma gob nyan. Meunan sidroe cupo, nyoe kon ka kubela droe that. Nyan lakoe droe nyan aneuk gob. Padub abéh péng geuh. Nyan lé yah tuan droe padub abéh péng bak geupeurayeuk lakoe droe. Nyan lakoe droe lahé prematur baru jih. Man aneuk manyak prematur. Kan hana uroe nyang hana seutép. Nang ka jeuet meuri teungiek-ngiek teuka jeuet keu lakoe droe neumaklumi tujoh goe seutép. Bèk niat deuet-deuet. Abéh kubu teungku geumeukaôi. Meukaôi geulah abéh glah. Ka meurumpok ngon droe jodoh. Hék geukeudeh geupeurayeuk lé mak, geupeurayeuk lé yah, geutimang-timang, geupeuubat, geumé rumoh sakét macam lah. Uroe nyoe jeuet keu lakoe geutanyoe. Gobnyan na gaji uroe nyoe geukeurija bak beurangkapat, na gaji geu BO. Nyan gaji peurtama gobnyan watèe geuneuk bloe beurangkapeue keu mak ngon keu yah. Peue geukheun lé mak? Ilôn hana kupeugah keu gob. Hai, nyoe ilôn kupeugah keu droe. Jadi ilôn 'oh watèe ka dudoe-dudoe mudi nyan. Lé thôn 98. Daerah thôn-thôn 98 thôn 2000 lah. Jadi ka lôn teubiet-teubiet. Ka lôn jak-jak lagèe nyoe. Na geubi seudeukah lé ureueng beu. Lôn cok seudeukah ata geubi lé ureueng hana lôn tuduk watèe nyan padub geubi. Lheueh woe bak teumpat acara nyan geubi seudeukah beu. Lôn cok seudeukah nyan watèe nyan mantong na ayah lôn, tapi ka sakét-sakét nyan. Ayah lôn ka brat sakét, meuninggai ayah lôn thôn 2000. Lôn cok péng seudeukah ata geubi lé ureueng, lôn puwoe u rumoh. Lôn jok keu mak lôn beu, lôn jok keu ayah lôn bacut. Geutanyong lé almarhum ayah lôn, "Nyoe peue péng nyoe?" Lôn peugah, "Ayah na, Bapak, lôn na kuat pidato," kupeugah. Pat, watée nyan lôn pidato di daerah Lhokseumawe, di gampông Agu Lhokseumawe. Geubri seudeukah lé ureuëng nyan. Lôn jok keu mak, lôn jok keu ayah. Geuklik mak lôn, geuklik ayah lôn. Peue geukheun? "Neuk, nyoe péng nyoe bék kajok keu lôn. Bék kajok keu lôn, bék kajok keu ma keuh. Nyoe péng nyoe aneuk meutuwah, ka kubah. Ét ka kuteupeue kah lagée nyoe lôn ka bahagia. Nyan péng nyan neuk kapeuguna untuk biaya droe keu hidayah. Kadang-kadang idroe keuh leubeh rayeuk peureulée bak kamoe. Meunyoe teukeudi memang hana peureulée, ka kubah péng aneuk bacut-bacut. Kah karab rayeuk, soe tuoh singoh ka meunikah, kamoe hai meubi jeulamé keu kah." Mak lôn, yah lôn geuwasiet bak lôn, meunyoe na péng, geuyue cok péng nyan geuyue céléng untuk jeulamé peurumoh lôn pajan-pajan meurumpok watée nyan. Nyang lôn keuneuk peugah, gaji aneuk geuh han geutueng. Tapi ban saboh aneuk geuhnyan jeuet keu lakoe geutanyoe uroe nyoe, na geuyue bayeue. Maka cara untuk hidup bahagia itu simple. Peue simple? Biasa-biasa mantong. Cara untuk hidup bahagia, saling menghargai dalam kehidupan, saling memaknai, saling menerima kekurangan, insya Allah akan bahagia. Barô na ata nyoe teungku, meunyoe na ileumé agama. Maka droen nyang na aneuk, saboh dua saja neuh, neujaga amanah Allah. Aneuk nyang geujok bak geutanyoe dalam keuadaan suci hana dosa, bék sampai lagée geutanyoe uroe nyoe. Ma tanyoe watée geuteurimong tanyoe hana dosa geubri lé Allah. Trok tanyoe lam donya nyoe hana dosa. Lawét nyoe tanyoe tapeubuet dosa. Pakon geutanyoe berdosa? Karena mak dan ayah tanyoe hana sép geubri ileumé agama keu geutanyoe. Nyang menderita soe? Mak ngon yah teuh. Man tugaih tanyoe bagi tobat syedara meutuwah uroe nyoe. Allah geupeuhareuem maté meunyoe tawoe kon dalam Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati kecuali engkau sudah pasti dalam Islam. Peue makna? Bék maté ilée kecuali geutanyoe ka abéh tatobat daripada dosa, mandum na dosa. Maka bertobatlah. Kiban cara tatobat, beubeutôi-beutôi tajak beuet, insya Allah tanyoe akan geupeutobat lé Allah. Hanya oh noe nyang jeuet lôn peugah, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah infak malam nyoe, jumlah semuanya untuk BMU 578.000 rupiah. Untuk balai pengajian 579.000 rupiah. Alhamdulillah, untuk BMU 578.000, untuk balai pengajian 579.000 rupiah. Alhamdulillah, panitia adil seadil-adilnya. Hai meunoe adil, 570, 570. Le keu balai 1.000, aneuk buah. Ngahi po teumpat ngai lé. Ya, meunyo le BMU pi gura bacut. Cuma nyoe meunoe. Nyoe tameudamé malam nyoe pih jeuet lôn kalon. Le mantong hal nyang peureulée berbenah nyang payah tapeugét. Adak pih bunoe lôn peugah keu BMU, andai kata meuseu nyoe biet-biet, lillahi ta'ala kan gara meunoe gara meudeh lôn peugah lagée nyoe. Meunyoe memang inoe dayah leubeh butuh dan sangat butuh, maka BMU nyoe ka neupulang bak lôn meuseu 570, ka kuteurimong. Nyoe 570 nyoe dari pergerakan BMU Peduli, maka diinfakkan kembali untuk pembangunan balai pengajian. Ha, berarti ureuëng BMU, inoe balai nyoe na geuseumeugét. Neuci bloe gurée pun neubloe seng ngon péng 500 nyoe, ataupun neubloe peue-peue, neubloe barang kapeue, nyang bahwa sedekah bersama di ateueh pergerakan BMU WPU Peduli, kita telah menyumbang sebanyak 578.000 rupiah. Semoga dapat dimaklumi. Atas perhatian, terima kasih. إن الله وملائكته يصلون